Tikulandireni kuchokera kuno ku Thyolo kumene tsiku la lero tili kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhala akufika kuno kuti adzatsegulire nyumba ya district commissioner. Nyumba imeneyi ndi imene boma lamanga kuno. Nyumba imeneyi ndithu amanga ndipo yatha kotero kuti ndi nyumba yoyamba imene tinganene kuti mdziko muno a DC ndikumagwiritsa ntchito chifukwa kuti kwina tikaona nyumba zake zimakhala zing'ono ndithu, koma mutha kuona kuti kuno nyumba ya DC ndi imeneyi. Poyamba DC anali just opposite malo ano, just opposite malo ano ndi imene pali nyumba imene a district commissioner amagwiritsa ntchito ndi anthu awo ogwira ntchito kuno, kotero kuti ndi nyumba imene inali yokutha kwambiri foti ndi yakalekale yamakezana. Mwina pang'ono ningokuonetsani kuti kodi nyumba imeneyi imene mbuyomo a district commissioner angagwiritsa ntchito inkaoneka bwanji. Nyumba ya a DC mbuyomo inali imene mukuona mchithunzimu. Nyumba imeneyo ndi imene a DC yakuno angagwiritsa ntchito zaka zimene zapita mbuyomu, ndipo pakadali pano nyumba imeneyi asintha chifukwa chakuti abweretsano amanga nyumba yatsopano. Mutha kuona kuti nyumba imeneyi ndi imene adamanga atsamunda kalekale, ndipo nyumba imeneyi idafika poti simukhalikanso chifukwa chakuti inazochititsa mantha kuti mwina china chikhoza kuchitika, koma ayi ndithu boma linaona kuti likuyenera kumanga nyumba ya tsopano ya amenewa a DC. Ndiye chifukwa chake padakali pano amanga nyumba ya tsopano. Tikayang'ana pali kusiyana kwambiri. Mutha kuona kuti nyumba imeneyi imene mbuyomo angagwiritsa ntchito ndi nyumba imene padakali pano boma ligwiritsa ntchito ndi zosiyana kwambiri, chifukwa chakuti iyi imene a president a dziko lino Dr. Chakwera akutsegula tsiku la lero ni nyumba imene ili ndi zipinda zosanjikizana, ndipo zipinda zimenezi ili ndi ma floors pamwambapo, ndiye kuti mukutha kuona kuti ndi atatu makaphatikiza ndi pansi, ndiye kuti ndi zipinda ndiye kuti ma floor onse pamodzi atatu mwambamo, ena ali pansipa. Ndiye ndi mmene zilili kuno. Mutha kuona kuti ni nyumba imene ili yodabwitsa kwambiri chifukwa chakuti anthu ambiri akuno ku Thyolo akhala kumabwera kuno kumazaona nyumba imeneyi, kuti nyumba imeneyi ndioneka motani, chifukwa chakuti mukalowa mkatimo muona kuti muli ma facilities ena monga elevator chizungu chake. Anthu akafuna amakwera ndithu amangoenda kungofika pena ndikuthabwanya, akathabwanya pamene paja ndiye kuti alowa mukachipinda akwera ndithu. Ndikuona kuti mpaka na ukafika kumba zipinda zimene akafuna akakumane nda DC, kayafuna akakumane nda aona zamalo, kayafuna akaona ambiri mwina pana masuku ana kukamba nkhani ya chiphaso, afuna apita akaone mwina chiphaso chawo. Zonsezo zili mwambamo ndithu, zinthu zooneka kuti ayi zabwino kwambiri, nyumba ya makono kwambiri. Ndikukhulupirira kuti ma district council onse Malawi muno atakhala kuti ali ndi zipinda kapena nyumba zabwino ngati zimenezi, ndikukhulupirira kuti anthu sangafunenso pita utaoni, chifukwa chakuti anthu akuno ku Thyolo padakali pano ali ndi nyumba yabwino. Onse ogwira ntchito kuno ku Thyolo onse ali malo ake ndithu ndi amenewa, ndiye kuti kaya ndi aku Ministry of Lands kaya ndi a Ministry of Chani onse ali mmodzi momwemo. Ndiye ndifuna tilankhulane ndi amene ali mlembi wankulu wa unduna umene umaona nkhani za local government kapena unduna wa umang'onong'ono. Iwo ndamene tinawo limodzi apa, tifuna tilankhule nawo. Koyamba tikudziona atsogoleri. Dzina langa ndine Richard Hara, mlembi wankulu mu unduna wa maboma ang'ono, chikhalidwe ndi umodzi. Chabwino. Bwana Hara, nyumba imeneyi inu ngati boma munaganiza bwanji kuti mpaka na mukamange chinyumba ngati chimenechi kusachisiya kuno ku Thyolo, komanso kwa DC kuti ya DC azigwiritsa ntchito nyumba yaikulu ngati imeneyi? Chimene chimachitika ndi choti tikamakhala ntchito zathu timakhala tikuziunika kuti kodi tikafika pali pano tikugwira ntchito motani. Ndiye kunapezeka kuti pali maboma angapo amene ali ndi vuto lalikulu la maofesi, andi limodzi mwa ilo linali kunoko. Ndiye mwinanso munajambula kale ofesi yakale yapano ikusonyeza kuti ayi ndi yakaledi komanso ndi yaying'ono. Tili ndi ma department ambiri amene amagwira ntchito kwa SPA district commissioner, ndipo ntchito ndi yayikulu imene amagwira ya chitukuko ya dziko. Ndiye
mwinaso kwa anthu amene amatha kutsatira kuno bwino office ya district commissioner zimene imachita nthawi zimene imathanso kudutsanso maunduna ena amatha kukhala ocheperapo maunduna ena kuphatikizana ndi ntchito zonse zimene zimagwirika pa district. Ndiye anthu onse pali pano ali mmenemu ncholinga chokuti ntchito isamakhale yovuta. Anthu amene amabwera kuti adzapeze chithandizo azapeza anthu amene amosavuta. Komanso even munthu amene akugwira ntchito amayenera kuti agwira ntchito pamalo oyenerera. Muona mmene zililimu boma pali pano likuganiza kuti office ya district commissioner izikhala yotereyi. Tikachoka pano tikuyenera kukapanganso ntchito ngati zomwezo koma boma ena angapo amene ali ndi vuto lalikulu ngati mmene alili kunoko. Ndi muona kuti kufunikira kwake kuti office anthu akugwira ntchito ku makonsolo Malawi muno azikhale ma office abwino ngati amene wawa ndi masomphenya amene mtsogolo la dziko lino komanso boma la dziko lino lina wabada kali pano mwana akandifuna kuti ndikotani. Kufunika kwake ndi kwakuti munthu akamagwira ntchito munthu akamagwira ntchito malo olongosoka chimachitika ndi chokuti amakhala ndi nona kuti iyeyu athe kukathandiza anthu ajawo moyenerera. Komanso mukapitati muone pali pano ndimene ndi ntchito ya mphamvu ku anthu ikuchitikirayi ndiye kuti even magrade ya anthu amene agwira ntchito ku districtso ndiyokwera. Ndiye anthu ngati amene aja sitingathe kuwasunga ngati tikuwapatsanso malo osaoneka bwino kuti azikagwira ntchito. Ndiye kuti boma likhoza mavutika kuti lipeze anthu oyenerera kuti agwira ntchito yake. Ndiye malo ndi chinthu chofunikira kwambiri. Komanso anthu akamabwera kuti adzathandizidwa pamafunika malo okwanira bwino akhale afotokoze mmene zinthu zilili. Komanso local government imagwira ntchito kwambiri kugwiritsa ntchito makomiti. Office iyi ili ndi ma conference room timene ukhani makomiti azikumana ma councillors azikumananso makomiti ena ya ma technician like district executive committee, district council, full council meetings zimene ukhala kuti zikhale pamalo abwino. Makanso enawa akhala kuchita zimenezo kugwiritsa ntchito malo obwerekera ochita rent kumalipira kuti azipanga misonkhano yawo. Tathokoza kwambiri bwana mwina mukhoza ndi mawu amene mufuna muasira Malawi pa chidwi chanu ngati aboma monseza kuti mdziko muno kuti siri kubwerera mbuyo kupita chitsogolo. No, nkhani ndionera kuti chitukuko ndi chimenechi mukuona boma zimene lachita pano ndipo cholinga chathu nchoti ntchito ngati iyi ipitirirenso ku maboma ena angapo amene tidakonza kale chifukwa vuto ili lilikonso kumeneko. Tathokoza kwambiri Mr. Haro. Zikomo kwambiri. Amene wandithu ndi mlembi wankulu amene amaona nkhani za maboma ang'ono mdziko muno iwo wandithu ndi Hara mlembi wankulu munduna amene maboma ang'ono kufotokozapo ndithu za kufunikira kwenikweni kwa nyumba ngati zimenezi. Tifata nkhule ndi district commissioner akuno ku Thyolo iwo wandithu ndi Hudson Uphanga mafamu mtema panja pamenepa bwana DC. Koma lero chisanga chanu nchotani kuti finally nyumba imene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene chidwi chake wakhala kufunitsitsa kuti nyumba imene ithe lero ali kuno zasegula nyumba imene. Ine ndili chimwemwe chachikulu chimwemwe choposa ndipo tsiku limene ndimene malembekezera monga mukuona mbe kwathu chinthu chimenechi ndi chinthu chapamwamba kwambiri nyumba yokongola ya mtengo wapatali ndipo ine mwa konsolo ndife anthu osangalala kwambiri kuti chinthu chimenechi chitsekulidwe motere. Adisi inu mwakhala patsogolo kwambiri konsana nyumba imene yatha tikudziwa tinabwerapo mbuyo mwakhala mukuonesetsa kuti mukuyankhula ndi anthu ofunikira ndalama choka uboma zizibwera mpangana nyumba imene ndikutha. Ndifa chani munafunitsitsa kuti nyumba imene ithe ifika amenepa ifame munkabwera kuno panali pali pafupifupi ngati bwinja chabe koma inu mwapanga zoti mpana zatheka chidwi chanu chinalipotani? Nyumba imeneyi ndithu napanga nayo chidwi kuti ithe chifukwa chakuti ndalama izi zimachokera central government. Ndiye kuboma kuja tikasaina ma certificate aja akakhala kuti alipidwa ife timafunika tionetsetse kuti chinthu ichi chigwiridwa ntchito. Ndiye pakati pa contractor uja anapezeka kuti amatangwanika akatenga ndalama kuno mwina amapita kukapangira zinthu zina ndiye tinamulondola kulongo komweko kwamfunsa kuti kodi bwanji sikubwera udzamanga nyumba ija ku Thyolo. Ndiye ndinagwirizana naye kuti iwetu upange ma shift awiri udzimanga usana ndi usiku zomwe anavomeradi ndipo nkuona chinapeza kuti chichi chatha. Ndipo ife ndifosangalala kuti ndi gawo limodzi limene tapanga nawo tingati pray kuno kuti chinthu ichi chithe mwachangu chonchi. Ndiye mwina tachifotokozani chinyumbachi
chinyumbachi chili motani mkatimu chifukwa chakuti mwina anthu akungoona kunjaku nyumbayi ndi yotani? Nyumba imeneyi ili ndi marumu 81, ma toilet alipo 10, ma kitchen alipo 6, komanso ma restroom ono kuti anthu akakhala ndi zakudya zawo akhoza kumadyera, komanso malo ena ongopumira chabe alipo, komanso tili ndi ma conference room 4, komanso tili ndi chikepe choti anthu amakwera azathu a disability, chikepe choti azikwera kupita mpaka na floor number 5. Kusenzeza kuti chinyumba chimene chamangidwa mwa makono kwambiri. Komanso boma latiguliraso mipando yapamwamba yooneka bwino ya mtengo wapatali close to 600 million. Zinthu zabwino kwambiri zapamwamba kuti mukalowa mkatimo muona kuti mipando yake yokongola kwa basi. Ifeyo kwathu ndikuthokoza kwa president ndi boma poti mangira nyumba yabwino ngati imeneyi kuti ife tizikhalamo tilimbikire ntchito tizigwira ntchito motakasuka. Ndi mukuyembekezera kuti zithandiza bwanji anthu akuno ku Thyolo kuti finally maofisi onse ali pamodzi muzi akugwira ntchito chinyumba chabwino imenechi zithandiza bwanji imenezi polimbikitsa kwambiri anthu ogwira ntchito anu komanso ngakhale anthu akuno ku Thyolo? Poyamba atu nkhani ndi ya umodzi kugwirizana because chimene chimachitika nchakuti chamatengo kumucha ali samva mwina kanjala amati ndikapange kapu yati anthu akumana mkolido ndi ma sectors ambirimbiri amene akumana, social cash ilimo muno, community ilimo muno, azathu a information alimo muno, accounts alimo muno, anthu aja akugwira limodzi. Kale padzana apo Juni tinali lakalaka maofisi amene mukaona akalewa lakalaka ali somagwira ntchito mmene akupangira akaweruka saonana ndi azake, koma ichi ofisi ichi chapangitsa kuti pakhale umodzi anthu aziyenderana pafupi nkumadziwana kuti mzanga upanga chani. Ndiye panopanso boma latigula ma workstations ni maofisi amene matebula amene akukhala ofisi imodzi akukhala anthu 4 ngati kunja kwa dziko la Malawi kuchezerana kwina kuagwira ntchito ndipo umodzi wabweramo, ndiponso anthu akabwera ofuna thandizo ku Thyolo angolipeza tu under one roof mu denga limodzi chicho sachipeza. Ngati afuna za malo lanzi limo muno, ngati afuna za malire lanzi limo muno, ngati afuna za nkhani ya accounts limo muno, zonse zili pasi pa ofisi imodzi. Komanso kuonjezerapo anatipempha zathu a immigration kuti tasungire malumu 5 afuna dzamanga issue ma passport kuno ku Thyolo zimene zipangitseno kuti gulu limakhala ma passport lija lichepe. Anthu aku Nsanje, anthu aku Chikhwawa, anthu aku Phalombe, anthu aku Mulanje ku Chiladzulu adzatenga ma passport kuno ku Thyolo. Zimenso zipangitse kuti ifeso zipeze katambala kuti tizikhala tikupangira maintain office yathu inoyo. Koma ndi chitukoso chimeneso chimene tikudikiraso kuti chikhaso chapamwe kwambiri. Ndi anthu mwaphunzitsa bwanji kusamala kwa nyumba imeneyi? Ife nyumba ndiyo yokongola kwambiri, mwina anthu asapezeke kuti pakutha pa miyezi 2 kapena chaka chimodzi zambiri zachoka. Anayamba atu anthu chimayakira chikepe kumangozungula mu chikepe muja kufika ku 5 kubwera ku 4 kudzabwera ku 5 ndio magogoda amene muja koma talemba chibaluwa chimene chikutanthauzira mmene ungakwerere chikepe, mmene ungaendetsere chikepe. Director of Planning wathu wa Public Works wafotokozera anthu komanso tinachitenga ndithu chamwayi tinapanga ma staff meeting kuwauza anthu kayendetsedwe ka chikepe komanso kuti chikakukira chimene ungapange ndi chani. Zikepe za masiku ano zamakono kwambiri, chikakukira momwe muli ka phone ungoyimba ka phone munthu amali pa reception abwera kukutsekulira. Sizakalizo zoti ukakukira ndi kuti achitotenga technician abwere. Izi zoti amangoyimba ka phone pa reception, phone chairira abodzetsedwa ndi Allen key. Ndi anthu panopa sako paso poyamba mopo kwera chikepe. Komanso nkhani amasamulidwa matoilet. Matoilet alumu simatoilet amene kwadziwe foti timagejemulira chogwira china chake ayi. Ndizodina timangodina. Ndi anthu podina paja akadina mbali imodzi zimapeza kuti sizikutheka. Koma taphunzitsa kuti muzina odina timabata tonse tiwiri. Zimene zikupangitsa kuti anthu tsopano azolowera. Koma ndikutsimikizira kuti anthu ndi okondwa. Ndineneponso za anthu aku Thyolo amene timakhala nawo kuno. Anthu ndosanga kuti tauni yabwera ku Thyolo. Chifukwa tisanamizane tauni iyi yabwera ku Thyolo ndipo chinthu chimene chabwera kudzakhala kuno ku Thyolo. Chimene chikusinthanso miyoyo ya anthu akamadutsa pano anthu amabwera kudzajambulitsa. Kusenza kuti chinthuchi nchokongola. Anthu apeza ko jambulitsa zithunzi. Anthu amajambulitsa zithunzi kunoko mawa masana poyamba magada amafusa awiri atatu pano ndauza kuti ayi asiyena anthu adzajambulitsa azika ma Facebook kuti adziwe kuti chinthu chimene chiti ku Thyolo chinthu chabwino kwambiri chimene boma la Malawi lamanga. Umaliza bwana DC
munima wanji uthenga wanu kwa anthu akuno kuthyolo kaya kuboma kaya kuti uthenga wanu ukhoza kukhala utani? Uthenga ndi wakuti poyamba tithokoze a president Dr. Lazarus Magathi Chakwera boma lonse pomanga chinthu chimenechi kuno kuthyolo mwaulere, ndipo ifeyo ndife odala kuti ndife anthu oyamba kugwira ntchito mmenemo. Kwa anthu akuthyolo chinthu ichi ndi chanu cha inu anthu akuthyolo, tonse tikugwira ntchito kuno kuthyolo, tonse ndife Malawi, tonse tena tichisamale chinthu ichi kuti chitenge zaka zambiri, mibado inanso idzagwiritse ntchito chinthu chomwechi, tisachiwononge chifukwa chinthu ichichi ndi chathu, ndi mphatso yathu kuchokera ku boma. Chabwino. Ayi bwana DC ndakuthokozani kwambiri. Ziko kwambiri. Bwana nasapange transfer kuya mawatu. Ayi apo nene kuti asandipange transfer chifukwa chinthu ichichi ndiyena ndidyerere chifukwa ichichi ndaperekera matope. Mwapereka nawo matope? Ndaperekera matope bwana, ndipo olo magibulo ndakweza nawo ndidyerere kaye ichichi. Chabwino. Asandipange transfer ndikhale kaye ndithu kuno ku zaka 5. Zona nakasi umapeza mnthu kugwira ntchito kena wakuti ayi basi muzipita kunkhata Yeah. kapena mupita ku Blantyre kuti ine ndikhale kuthyolo. Mmene moyo ofesi anga ija bwana, ofesi konga limeji ndibakhalamo kaye. Chabwino. Ndidyerere kaye. Zikomo kwambiri. Ndithu Kuma anthu akuthyolo kuno akuti chani mapomaliza. anthu akukondwera kwambiri chifukwa chakuti bwana nsaname dzana litandira mtukula pa khomo panopa tizigawa panopa 1 billion. 1 billion? 1 billion mtukula pa khomo imene ambogawa lerolo. Ukangothanso nkhano kuti kwambogawa 1 billion. Komanso chimanga chikubwera phase 2. Kusonyeza kuti kunoko chilinganizo chichonse chili bwino. Nkhani ya njala anthu savutika ndi njala chifukwa chimanga tikupereka. Nkhani yoti kodagula chani ndiwo apanga chani tikupeka 150 imene yantukula pa khomo. Anthu sangavutike. Ndi anthu akusangalala kwambiri. Pena mukadzabwera kudzapita m'midzi mudzakafunse anthu mukaone mbuzi zili balala, nkhumba zili balala, agula ndi mtukula pa khomo. Zimene zikuonetsa kuti boma likuyika chidwi pa anthu ake akuno kuthyolo kuno mosasankha kuti kapena kuti bwanji ayi, koma aliyense ayina kupindula ndipo anthu akupinduladi, ndipo anthu ndosangalala kwambiri. Ndi 1 billion imeneyi mwati mukuyamba kugawa lero? Lero tikuyamba kugawa lero, tingodikira kuboma kwati patseti mati pero. Akatipatsa pero tiyamba kulipira panopo. Timapatsa atenemu ayamba kulipira mafoni. Ndoti fofika 10 koloko mafoni ambolira tiri ndalama zimene zalowa. Zilira ndithu. Zilira. Zikalira choncho zimakondolira matagiti group athu ndi azimayi amene oti mabanja amwina alibe kapena azigogo okalamba amene aone kuti ndalama ichalowa atuma mdzukulu pita mukakashe ndalama pavumbwe mugule chani mugule kapenta ndi zina zotero. Zimene zikusonyeza kuti sangagone njala. Wiki amawa vaso afuma akulengeza kuti chimanga chataniso chabwere tikafula kulaini tikatani tikandenso chimanga. Ndi 150 ija ikupangitsa moyo kulani kufewa chifukwa chakuti boma layikapo mtima kuti nthawi ina njala anthu athanzike ndi chimanga. Nthawi ina njala anthu alande mtukula pa khomo. Komanso silipo khapo mama amakhala kalimaso public works akalima migula mochingira madzi kuti asamathamange akulandiranso 27,500. Anthu omweomwewo ndi boma lomwe lito likupanga zimene ndi zinthu zitatu zinayi. Mukamba nkhani chitukuko kuno chitukuko ndi kunkhokwe kwake kuchimake kwa chitukuko ndi kuno kuthyolo. Mwapangapo zinali mwina ziti powonjezera kunotu tamanga skulu ya mwamba ya upstairs. Skulu imene ilipompa pa setup tikamapita nsewu kwa Goliatu ya upstairs yoyamba m'Malawi muno stand 1 mpaka stand 4. Ndalama zake 568 million. Contractor wamaliza mwakuti timuona ngati kuti lero mwina bwana atokatsekulira koma skulu ya pamwamba ya upstairs. Kuno tamanga Mtambanyama market 179 million. Tamanga Limbe Bridge 240 million. Cholo North Constituency. Tamanga nyumba ya mwamba uku ndikumalira Chiladzulu, Cholo ndi Blantyre. Tamanga nyumba ino kuti mali ya mwamba, skulu ya mabuloko awiri. Tamanga ma health center mwina 10 kuli na Matuni, kuli Mikate, oso ma health center abwino. Kulomola zinthu zambiri ko basi. Pano munamva kuti kunachitika ngozi kuThaboni. Kutaboni ndi nsewu wa Magwasa pa 50 miles apo tikumangapo nsika anthu anafa anthu 10 timanga nsika amene popo wa makono oti anthu akhale asamakhalenso mbali mwa nsewu. Tikatero tupita kwa Ngomano tikamaliza secondary school. Tikachoka kumenepo tikupita pa skulu inaso imenenso ndiyoti inafunika koza kumatangano tigumule timange skulu ya Nyiwani. Kusonyeza kuti zituko zimene zikunoko ndi zambiri ndipo ndi zotsogola ko basi. Ndipo mukadzabwera tikufunirani ndithu mudzayende nthawi yonse kudzionetsana kuti zituko zimene zimwe zimanga capture chifukwa ndi zituko zambiri ndipo za ndalama zambiri. Tibwera
mubwere ndithu tibwera ndithu musalephere mudzationere zimenezi ndithu ndathokoza kwambiri zowambiri ndifuna zabwino zofera president akhala kubwera nthanda iliyonse Zowambiri. ndi mwalandire zowambiri ndathokoza zikomo amene wandithu ndi a DC akuno bwana mkubwa boma lino la Thyolo iwo ndi Hudson Kuphanga ndipo amafotokozapo za kufunikira kwa nyumba imeneyi komanso zitukuko zina zimene zachitika kuno zimene boma lino la Thyolo lakhale kugwira kuno ncholinga chokuti miyoyo ya anthu kuno ipite patsogolo akambapo kuti lero lomwe anthu ayamba kulandira ndalama kuti ndi 1 billion kwa chamene afuna kugawa ndithu zera kumtukula kwa khomo ndithu kwa anthu akuno ku Thyolo komanso tichimanga chikubwera kwa anthu akuno ku Thyolo ndi kuti zinthu zabwino kwambiri pano ndi senior chief Mphuka tifuna ticheze nawo amfumu takulandirani mafumu ndema amenepa mwasolo banja mfumu makamaka ndiro mwadzuka bwanji ndadzuka bwino kaenu bwana ndadzuka zikomo kuyamba ku Thyolo kuli bwanji kunotu ku Thyolo kuli bwino kwambiri kaweza kachesolero kabwino bwino ndithu zikomo kwambiri nyumba imeneyi kubwera kwa nyumba imeneyi ya mfumu munganene kuti njo ithandiza bwanji inuyo ngati amfumu kuno komanso anthu anu akuno popitisa moyo wawo patsogolo ifeyo ngati anthu aku Thyolo choyamba tisananene za nyumba imeneyi tithokoze kwambiri ya state president chifukwa chokoma mtima kuti mangira chiofesi chopambana ngati chimenechi zomvetsa chisoni mukanatipeza mtili muchinyumba chakale sitikanayankhula pano tikanangoti tiyeni kutchire tizikajambulirako tiyajambulire kutchire koma mmene tafikira pano ndilosangalala kwambiri ndi chinyumba chimenechi chifukwa chinyumba ichi wani chatukula ku Thyolo kuno ndipo chayika pa boma la Thyolo kukhala pa mapu chifukwa cha chinyumba chimenechi chachiwiri chinyumba chimenechi chizionetsa kuti anthu azigwiramo bwino ntchito kuti amene zazisokoneza azichita mantha kuti kodi sono ndichoke pano ndisiye chinyumba chokongola ngati chimenechi moti chinyumba ichi ife anthu aku Thyolo tipindula nacho chifukwa chani kumene timatha kupemphera zitukuko zathu tizibwera mmenemo tikakhala ndi zosowa zathu tizibwera mmenemo tikamati ngati mafumu tikamalowa mutizikhala ngati tupita ku paradizo mmene mwachionera chinyumba chi ndi kukongola kumeneko moti ife ku Thyolo kuno mawu tilibe kwathu ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha zabwino zimene a state president atichitira ndeti kumva kuti so muli chipinda china amenemo chamati conference room yoti mafumu kandi aphungu kandi makhansala muzikumana amene ndipo panopa tayambapo kale ngati ife mafumu ine ndikunenapa ine ndi chair wa chiefs forum kuno ku Thyolo moti mamene tayambiramo kale mmene mukukamba moti tikakhalanso timachita kupempha bwana DC kuti ayi lero lokha tikakhale chipinda cha pamwamba tiziliona dziko lapansi timapita mmenemo kumana kuchita kupita mmwamba aya ikuchita kunena kuti bwana tisakhalenso pansi tinatopanapo timachita kupita mmwamba chosangalasaso ya mayendedweso ali mmenemo osangalasacha oti sizotopanso kukwera masitepe timangolowa mkachipinda kena tabanya basi tasuntha ndendu ife anthu aku Thyolo tilonyadira kwambiri chifukwa zinthu ngati izi sitinazionepo pa moyo wathu ndi zinthu zachilendo komanso ndi zinthu zosangalasa sitikudziwa kuti anthu mwakambapo za kulika nyumba mmene moti mukufuna kuti upite chipinda china moti mangothabanya nkulowa anthu akuphunzira bwanji kuti azimvetsetse mmene chikugwira ntchito kanyumba kamene kakuti kafuna kusuntha kungolowa kuthobanya pena kukafika mmene kupita tikafika mmenemu muli anyamata othandizira mmenemu moti tikafika mmenemu timachita kufunsa kuti lero sindifuna kuyenda muujeni mu masitepe ndifuna ndiyende mofulumira ndiye timati mutithandiza bwanji amati iya tabwerani tiye tiloweni timathabanyapo tikathabanya pamenepo ndiye ngati tikufuna floor number 4 tipita pa 4 tikufuna kuti tipite pa number 2 tipita pa number 2 basi tikangothabanya tikukafika pa floor imene tikufunayo sitikungopita chimbulimbuli yayi tikapitamo ndiye kuti sitikayenda koma timachita kuphunzitsidwa ndithu bwana ndi amfumu mawu anu ndi otani pamene nyumba imene yatha tsopano kuti lero a president adziko poyamba mwina mwakonzekera bwanji kuti mwalandira president kuno ayi pano pali kuno ku Thyolo takonzeka kwambiri moti mutati muone magogosi aku Thyolo ali malo ano mutati muone anthu aku Thyolo kuno tonse tili pano kunyadira kuti tiyalandira president chifukwa choti atitsegulire nyumba imeneyi akatitsegulira president nyumba inde kuti tikhala Amasuka chifukwa tikhala ngati kuti president aja atipatsa chinyumba chini manja awiri kuti anthu inu nyumba ndiyi zigwiritsane ntchito
mawanga ineyo oti ndithokoze pano ndiyothokoza boma la Malawi kudzera mwa state president athu Lazarus Chakwera chifukwa choti mangira nyumba iyi. Komanso tikuthokoza kwambiri kuti pamene abwerera pa asasire pomwepa chifukwa zituko zambiri akumati pasa, zituko zambiri akumati gawira, sakusankha iyayi, akumapereka zitukuko zoti zinazo ena feso machita kulephera tokha, koma zituko ziri kubwera. Mawanga omaliza ndikuti ifeyo ngati anthu aku Thyolo tionetsetsa kwambiri kuti chinyumba ichi tichisamalire, chifukwa ngati sitichisamalira ndiye kuti taononga tsogolo lathu. Kudzera kwa DC athu ndi upangiro umene ali nawo DC a boma lino la Thyolo, tiyathokoze kwambiri chifukwa munthu ukamasochera amatha kukubweza, ukamalakwitsa amatha kukuwuza kuti apa mukulakwitsa. Ndi mawu awawa tifuna tithokoze a DC athu kuti ntchito imene ayiyamba ndipo ayisirizise, ndipo tipemphe asachoke sanga DC pamathyolo pano chifukwa DC athu atigwira manja, DC athu atipitisa patsogolo, ndipo DC athu imene tikugwirira nawo ntchito ife ndi osangalala kwambiri kuti a state president asasunthepo apo, asasunthe, asiye pati asiye kaye pamene pathepo zaka zingapo tidyerere limodzi chinyumba chifukwa agwiranso ntchito yayikulu kwambiri bwanawo. Ndaperekera matope pano ndipo tiyathokoze DC achama ngati anena zimenezo anena zona. Mwina iwo ajaga dakhala kuti sanaperekere matope sechikanatha, koma ife tazipereka kwambiri kuperekera matope nchifukwa cha chinyumba chichatha chonchi. Ndi DC amanena kuti ati walandira 1 billion kuchoka kuboma kuti ambe kugayira zantukula pa khomo anthu kuno. Inu ndokondwa bwanji ngati amfumu kuno a senior chief? Inetu ngati senior chief kudzera kwa mafumu anzanga ndife okondwa kwambiri chifukwa anthu athu m'mizi mwakuvutika, moti ndalama zimene zabwerazo zikangogawidwa ndiye kuti anthu athu adya bwino. Amene ali ndi nzeru zabwino akagula chiweto kuti kusadya kudya kukusathere pompa azikanadyabe. Ndipo tiyathokoza DC athu kuti akalandira katundu amapereka, sakhazika, amapanga suza changu ndifaje ndi mapempha paja kuti abwana wasachoke pa Thyolo pano ali ndi changu popanga zinthu, amachita zinthu mafulumira. Agogo ndakuthokozani kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndifuneni zabwino zonse chinyumba chimene ichi a president akhafika pompano basi mukalandire. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Zabwino zonse. Zikomo mfumu. Amene wandithu ndi senior chief Mphuka ya boma lino la Thyolo. Iwo wanso ndi chairperson wa Chiefs Council kapena kuti gulu la mafumu akuno ku Thyolo. Kotero kuti mene ayankhulamo sutangoyankhulira dera lawo lokha yayi, komanso ayankhulira ngakhale mafumu onse kuno ifati iwowo ndi wapampando wa bungwe la mafumu kuno ku Thyolo. Fotokozapo ndithu zakufunikira kwenikweni kwa chinyumba chimenechi kuti kodi nchofunikira bwanji kwa anthu akuno ku Thyolo. Komanso athokozanso nkhali mtsogoleri wa dziko lino kuti yayi a president anaonesesa kuti anthu akuno ku Thyolo miyoyo yawo ipita patsogolo, zitukuko kuti achita kuzilephera okha. Akuti zitukuko kunoko a president akubwesa zitukuko zambiri, apereka chitsanzo cha nyumba iyi komanso pali zina zimene iwowa afotokoza kuti yayi kuno ku Thyolo zinthu zikuyenda pa nkhani ya 1 billion kwacha imene ya ntukula pa khomo. Akuti yayi athokoza DC nawonso kuti yayi DC kuno akupanga ndi achangu, akuti akakhala kuti alandira sakukhazika zinthu yayi. Posero apa tikhati kulankhula ndi amene wa anduna ona za local government, ndaona Richard Chimendo Banda ali konkuno, tikhati kulankhula nawo posero apa. Koma tinene kuti kunoko tili kuulutsa mawu chokera kuno ku Thyolo pa penipeni pa mchombo pa boma limene lila Thyolo pa boma pano ndithu ku office ya district commissioner bwana Nkubwa, nyumba yatsopano imene boma lamanga kuno ndipo nyumba imene yatha. Kotero kuti tsiku la lero mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhala akutsegulira nyumba imeneyi. Ndiye lero ndithu ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri kwa anthu akuno ku Thyolo chifukwa chakuti ndi tsiku limene nyumba yawo imene boma lamanga kuno akhala lero a president a dziko lino akutsegulira nyumba imeneyi chifukwa chakuti monga amene tamvera anthu amene alankhula pano ni nyumba imene mbuyo monsemo ndithu panalibepo, ni nyumba imene anthu kuno akhala kuira akalaka chifukwa chakuti nyumba yoyamba imene amagwiritsa ntchito a DC ili pafupi pompano ni nyumba imene adamanga atsamunda kalekale nthu zaka zamakedzana pafupi ambiri ife sanabadwe, koma nyumba imeneyo idakalipo nimene amagwiritsa ntchito ngati office yawo. Ndi nyumba imeneyo ndi imene asamukamo ndithu kuti akulowa. Nyumba imeneyi mmene akuti muli zipinda zokwana 81, ni nyumba pamwamba kwambiri, komanso mukatamvera muja muli akafuna kukwera ifati ndi ama floors kapena kuti zipinda zosanjikizana.
kufuna kuti munthu uyende umangothapa nyabatani kulowa mkachipinda mangamafotokozera mfumu aja kuti umangolowa mkachipinda ukakhala mmene muja thapa nyamene ukufuna wakafika watero ukafika ungothapa nyabatani linalo watuluka adisi yakuti anthu kuno akujambulitsa kwambiri pompa ndifuna ndiyankhule ndi mtolankhani wathu kumbukani phiri kumbukani phiri ali konkuno amene mtolankhani wathu kuno ndifuna amayendayenda panjapa taona kwabwera anthu ochuluka ndithu amene abwera kuno ena avala makaka chipani ena sanavale kuli anthu ambiri amene abwera kuno tsiku la lero tindikumbukani phiri mtolankhani wathu kuno tingomva twatola zotani pa chinyumbachi komanso umene kuliri kunjaku tikakamba nkhani ya mudi kuno tsiku la lero kumbukani wadzuka bwanji ndadzuka bwino kayo blessings kudzuka koma tikozolera tikuswera ngati tikupezeka kuno nthawi zino taswera koma ngati wanene kuti uswera kumweko ife nthawi ndiye yapita chabwino watola zotani lero kumbukani blessings anthu ndosangala kwambiri kuno kutcholo amene tacheza nawo panjapa chibuilding chimene tikuoneramo chinyumba cha mtengo wapatali ndikukhulupirira ambiri afotokoza zonena kuti ayi building imeneyi siyamasewera inunso mwalowamo mkatimu si chinthu chamasewera ndi chinthu cha mtengo wake ndipo chakongoletsa boma lino la tcholo izi ndi zomwe akuyankhula anthu panjapa ndiosangalala kuti no chitukuko chimenechi chabwera kuno kutcholo chithandiza njira zambiri mene mwafotokozera mene mwachezera ndi akuluakulu kuphatikizapo bwana mkubwa wa boma lino la tcholo ndiye mwachidule blessings ndikhoza kufotokoza choncho kuti zambiri zikhale zikuyenda bwino chifukwa zonse za ntchito za boma nthambi zosiyanasiyana zonse zalowa muti zalowa mmenemu sindizo kuti ayi department imene itipite uku department itipite uku zonse zili chinyumba chimodzi sonse zoti ntchito zonse tsopano zomwe munthu umafuna pa boma zili mmenemu ndiye anthu achilandira bwino kwambiri chitukuko chimenechi ni mafunso adisi kufunikira kwa nyumba iyi ndafunsa mfumu asinye chife mpuka osaonera kuti ayi ndi nyumba yofunikira anthu agwira mu ntchito iweyo ukuona kuti iwe ngati munthu amene amagwira ntchito ukhala ndi malo abwino ogwira ntchito ngati amenewa kwa iwe umana kuti zimakhala zofunikira bwanji tikakamba nkhani ya umoyo komanso ngakhale anthu amene akuchoka kunjako kuti akubwera kuno asalandire thandizo losiyanasiyana kuchokera kwa adindo kuno zimakhala zofunikira bwanji kumbukani ndi zofunikira kwambiri blessings ngakhale malamulo a anthu ogwira ntchito amanena kunena kuti anthu tizigwira ntchito malo abwino environment yabwino imathandiza kuti ntchito iziyende abwino ndiye environment imeneyi pa Chingerezi blessings amanena kuti zimapanga boost morale ndiye kumangidwa kwa chinyumba chimenechi ndiona kuti anthu amene amagwira ntchito office imeneyi ya bwana mkubwa pano pa boma la tcholo ntchito ikhale ikuyenda bwino azigwira ntchito mwansangala pamakhala nkhani zina blessings zimene zimavuta ngati malo odzithandizira ukakhala kuntchito koma umutu zonse zili mchimachi zinthu ngati zimene zimapanga boost imene ndafotokoza zimapanga boost morale kagwiridwe ka ntchito umachita kumva kuti ayi ndili pa ntchito nanga munthu umagwira office yoyamba ija kumbukani utakuona kuti ni office yonati utamapezamo mwina makoswe tikakamba nkhani ya malizazi malichandi abuluzi mphemvu office yakaleti sikugwira bwino ntchito zoona blessings umumu tikuyankhula apa muli malift imeneyo ndikuti basi kungothobwanya uli floor number 4 iyayi adisi akufunani ali floor number 1 uthamanga so ndi chinthu chosangalatsa kwambiri chitukuko chimenechi ndithu blessings chabwino mwina pomaliza penepeni ndikuyitananso nthawi ina yake tapamba nafuna ndiyankhule ndi anthu ena awiri atatu iweyo ungafotokoze kuti anthu akutcholo kuno asamale bwanji chitukuko chimenechi iweyo ngati observer fe ndikutenga iwe ngati observer kuti uli pambali apo ungayembezere kuti anthu akutcholo kuno asamale bwanji fe sunakeni wankhula ndi DC amati siku nake asanayike ma-managers ena opangira cable kusokoneza anapeza kuti akuti anthu ena achotsa mpope matapu acha anthu azulazula ndiye kena wanayikano akuti pasalowe munthu ndiziwama pa district pano akuti anthu anasiya uwona ngati anthu akuno asamale bwanji chinyumba chimenechi chinthu chitu ndi chawo cha boma la tcholo si cha boma kuti kapena kuti muna kapena ndi cha president kapena kuti ndi cha anduna iya chinthu ichi ndi cha anthu a boma la tcholo ndiye pamene akuchisamalira achigwiritsa ntchito nthawi yayitali ndi zinthu zonena kuti ana awo azazipeze izi koma pakakhala kuti no pali negligence kapena kuti pali kusasamala kwa zinthu ngati izizi ndi kuti izangokhalanso mbiri kapena tibwereranso mbuyo ngati mabuilding amene tikuchokerawo pamene anthu tikuyenda kuno tidzipita chisogolo nde langizo ndi limenelo ndithu lonena kuti chinthu achikonde chinthu akhale ndi umwini chifukwa chinthu ndi chawo 2063 pamene pa ukumayiona wayamba kale 2063 apapa ndiye kuti no ikamasafika tu 63 ndiye kuti nyumba ngati izizi mutcholo muno zizakhala zambirimbiri
ndithu ndere boma layamba bwino boma layamba bwino ndithu commitment kapena kuti kudzipereka kwa nkhani ya chitukuko ndiye ndikuti ndikumene kuko chabwino no ndikufunanso nthanda thokoza kwambiri kumbukani zikomo kwambiri blessings zikomo amene ndithu ndikumbukani phiri amene ndi mtolankhani wathu amene tinali limodzi kuno tunena kuti president a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhala akufika malo ano kudzasegulira nyumba imeneyi president akafika ndikuti afikira pena malo awa afikira pamenepa kuti afotokozere zokhudza nyumba imeneyi ifa pamenepa ndikuti pali map amene akuonesa nyumba imeneyi kuti nyumba imeneyi ikhala yotani kapena ndioneka motani achoka pameneko president adzafika pamenepa pamene adule ribbon kusonyeza kuti ndiye kuti nyumba imeneyi atsegulira akakhala kuti ali ndi nthawi komanso kuti chawakomera alowapo mkatimu kuti akhonza kuona ziwiri zitatu pamenepo kuti akhonza kuona kuti mkatimu muli ma facilities kapena muli chani zina zimene akhonza kungoona mapatali fe chomwe tapera muja ndi zipinda 81 komanso muli ma conference room mmene mosiyanasiyana komanso muli mmene council is ngati committee ya council izi kumana kumene momwe ndi chipinda chikulu sangalo pena pali ponse ndifati cheze ndi nduna imene imaona nkhani zokhudza local government ayinayo kachitukuko chimenechi chabwera kuno ku Thyolo honorable Chimwendo Banda takulandirani zikomo kwambiri anduna kuno ku Thyolo chinyumba chimene anthu kuno meta ankhula nawo mfumu ndi anthu sanasana kuno samayembekezera kuti boma likuzomanga chinyumba chimene chikuno ndizoona samayembekezera ndi anthu oti mwina amakayikira amaona ngati kuti akati achakwera ndiye kuti nyumba isamanga koma I think panopa anthu azindikira dziko lonse la Malawi kuti president uyu akati agawe zitukuko samanena kuti kundi ku Central region kundi ku Northern region kundi ku Southern region iye amayang'ana dziko la Malawi taona ni chinyumba ngati ichichi mukalowa nkati munthu muli furniture sonse china chilichonse chili bwinobwino komanso mupite pa serie up pompa up mupeza stadium imene ili pa 95% mungotuluka panja apa muyende 15 kilometers pa Luchenza pakumangidwa nyumba 50 zimene zizi akupanga ndi Chakwera ndiye mukapitanso pa serie up mupeza pali high school imene ya double story akumanga ndi Chakwera ma bridge ma classroom akumanga ndi Chakwera madzi amipope akumanga ndi Chakwera so tikamanena kuti president uyu ndi president ofunika apitirize tikamati boma ndi lomweli chi building ichi chikunena kuti boma ndi lomweli olotira chilemba ichi kuti boma ndi lomweli angasuse ndani building yokongola kuno ku Thyolo kwawo kwa professor Peter Mthalika chimene chinakanika TPP kumanga ankangolota tizamanga office kungokumba basi kuzisiya stadium yanangokumba kuisiya lero the president Dr. Lazarus Makafe Chakwera wapanga zimene muona basi sindikuziwa kuti anthu akuno ku Thyolo achigwisa ntchito manje chimenechi komanso inu ngati boma mukuyembekeza zona choka anthu akuno ku Thyolo choyamba mudziwe kuti maofesi onse amene amativuta pano uku kuti T estate maofesi aboma a Thyolo anamwazikana ena kumakakhala kuluchenza ena kukhala kusowa malo pano onse abwera pamodzi munthu akafuna ku Thyolo kuno kuti athandizidwe kwa DC wa agriculture ampeza momo wa forest ampeza momo wa madzi ampeza momo kwa chiko cha kumudzi ampeza momo wa misewu ampeza momo office ya DC aipeza momo onse adzamalamulo apeza momwe izizi zimene timafuna boma la Chakwera kuti anthu miyoyo yawo ipite patsogolo. This is what we want. Anthu aku Thyolo asamana mizidwe amawozidwa za bodza za Dr. Lazarus Makafe Chakwera chifukwa cha anthu andale amene amafuna Chakwera azidedwa iwo azooneka bwino koma muja amachitira bingu Professor Bingu Mthalika mzimu wake ususa mtendere amanena kuti ntchito za manja anga zindichitira umboni. Few words more action. That's Bingu. Chakwera, few words more action. Bingu and Peter very different. Peter kuyankhula kwambiri kuchita mochepa. Chakwera kuyankhula pang'ono kuchita kwambiri. That's the difference. So tifuna kunena kuti panopa amalawi adziwe tupita tu kuzomba stadium ije ili pa phase atatu. Phase 1 inata, phase 2 inata. Yatsala phase 3. Koma lero tukatsegula tambe kusewerapo masewero a phase 2 zikuteka. Teka pamenepo tupita kulonde kuliso nkhani zabwino bwino.
ndingonena momveka bwino mosapsatira mosabisa mawu kunena moda Malawi athandizike kaya uli kukalonga kaya uli kunsanje kaya uli kudowa wherever you are. Chakwera is the best president we ever had in this season. Ena anachitako mbali yao uyuyu apitirire izizi isipitirire zogawa chiti kuko mbali zonse za dziko isipitirire zosasankha mtundu isipitirire. No nepotism, no tribalism. That's Dr. Lazarus Magafe Chakwera. Anduna mwina muleni mawu amene mutafuna munena ife tamva kuno timankhula ndi adesi kuno akuti lero lomwe ngwangochoka inu mumaliza meeting yanu akuyamba kugawa 1 billion kwa chantukula pa khomo kwa anthu amene akuvutika mwina amene akufunikira kuti athandizidwe 1 billion akuti posera pa chimangaso chikubwera athandiza anthu akuno kutholo chimanga chakha chikubwera kuno Achakwera anabwera kuno kuzayendera cyclone Fred chimanga chikubwera tukula pa khomo akubwera ngongolezani ife fumu ine aliyo saba mkaifusa ngongolezani ife zafikira pali ponse ndi anthu ali ndi chani alibe so choice ndiye no democracy. That's why muzoona mbendera ya TPP galimoto ya TPP DJ wa TPP mwi ena kulirira mwi ndi democracy. Kampeni ya ule ndo uno yo Koma yopanda ndeu yopanda sikwanje Koma kampeni iyi kuteka fa president yo akulamula mtendere aliyesa kuveta mezu kaliratu so zosa uchita Chakwerazi wonderful powerful. Mfundo manena mapere mafani lero tikubwera pena pakena makambirana kuti chaka chino kampeni chaka chino ikushandisa zaka zonse sitikumva kuti anthu amenyana uku chuchika ndi chani ndiye mukuti president chipani cholamula mukudziwa pakati apo anthu akamapanga mademo a business okauka kamakangana amati pakaifa chipani timanena kuti nzawo za business mademo amene sakuti kuta aye chimwendo MCB ndeti mati ikwana nthawi yathu lero Professor Peter Mtalika wapita kulilongwe kawiri akangata kusalima kunkotakota palibe simudzava zachiwawa. Peaceful elections mukapita kunzuzu palanda about baja aliyese mbendera yake peaceful elections. Reason is Malawi ikukhwima atsegula maso ano zokapana zomenyana zilibe ntchito tizipangaso kuti dziko lipite pachani patsogolo. Kumaliza honorable uthenga wanu ndotani mune mfama usa Malawi tukamba za chitukuko kuno chimene chabwera kuno kutholo chimene anthu ambiri samayembekezera ndayima kuno kutholo koma ndiyankhule ku mtundu wosa Malawi tikamati Chakwera ali ngati mzimayi wobereka mapasa oti uyu ayamwe uyu ayamwe ndendizi tikamati Chakwera alibe tsankho ndendizi tikamati Chakwera amakonda aliyese Malawi kunoko kuno kutholo sana muvotere koma taonani zimene wapanga stadium chinyumba ichi nyumba za polisi school ya upstairs muiona hapo so says anakakala amati mwina awasana ndivotere ni amane chitukuko not Chakwera. President uyu akapitiza zaka 5 zikubwerazi Malawi yese asintha. President uyu ndi amene asinthe dziko la Malawi. Awawa akufuna kuti abwererewa awawa afuna kuti adzina mazota azasintha dzikowa ngabodza ndinene mawu awo dziko lonse lapasi limakumana ni mavuto ku America ku UK kandi ku Spain kandi ku Italy South Africa kose kuli mavuto palibe dziko lopanda mavuto timangofunako mtsogoleri okuti mkatikati mwa mavuto amenewo adzionetsa chikondi ndi Chakwera agawe chakudya ndawa ya mavuto ndi Chakwera ateteze anthu achaubino pamene anthu achabino akuphedwa ndi Chakwera amange misewu pafunika misewu ndi Chakwera apereke madzi pofunika madzi ndi Chakwera. Lero taverani federeza uchamugawa pawiri pali federeza wa AIP otsika mtengo apidirire 15,000 kwacha ndi Chakwera akudiso koma ma commercial farmers asagule federeza pa 140,000 agule pa 90,000 ndi Chakwera akuti ena ofuna akatenga ngongoyo mweyi kunifi akatenga matumba ambiri a federeza ndi Chakwera akuti ma mega farms athandizidwe ndi Chakwera nthirira apidirire ndi Chakwera amange nyumba 11,000 zophunziramo ana school blocks ndi Chakwera akweza aphunzitsi 39,000 ndi Chakwera amange zipatala ma health centers palipose ndi Chakwera. Uyuyu ndi president ofunika kupitirira. Uyuyu si president omati mumchotse mungobwera tigwirane manja titane ni mavuto amene tikumana nawo dziko muno mavuto ena chilala
mavuto ena anthu ena ofuna mapondereza umabisa shuga akuti shuga akadula anyoze Chakwera. Chakwerayo Mulungu anamtsogolera kupeza mumba kumusiya potolopo kumakafukula shuga uja shuga chankuma pezeka ndiye Chakwerayo. Akuti simenti wako nkuno umadula kuposa simenti wobwera amumba katenga simenti bwecha ku alipo anthu a jealous ansanje kanda Malawi kanda mwenye bola ngati uli ndi sanje osangana mtundu wako ndi moyo woipa ukuti ukadulitsa zinthu anthu anyoze Chakwera. Nda Malawi atsekuka maso kutenga zimadramu za mafuta kudutsa ku Mozambique ku Zambia akuti anthu akwiye akuti Chakwera walepera ndi president ngosadzikuza angobwera Amalawi pepani sizinaende bwino ndi chikonza pamene palakwika. Ma president ena ngantudzu sangapepesa kwa Malawi koma president wodzichepetsa ngati uyu apo ndaona sizikuyenda ndaona sizili bwino mutikhululukire tikukonza zimenezo osati yayi ine 1 week kapena 2 years Malawi akhala Singapore yake yakuti 6 years munakanika even kumanga misewu ya Cape Maclear misewu ya Makanjira misewu ya Msipe misewu ya Zomba Changalumi misewu sei wamanga ndi Chakwera munakanika ndiye mukana mizerera Malawi kuti mukamanga Malawi ngati Singapore. Tiyeni tizine nazoona. Let's learn from Bingu, Professor Bingu, who said ntchito za manja anga zinichitira umboni. Chakwera akuti my little words more action, little words more action. Ndipanga chakuti ndichite ndikwanisa chakuti ndichite. So my message Amalawi onse chitipa tunsanje konse nchinji tunkotakota Amalawi nonse musasinthe president facha mabodza amene anthu akuyankhula pa wireless. Musinthe uyu dziko lizingobwerera mbuyo. Move forward. Uyu president utimtangatire aliyesa apese chochita kandi alimi adzilima ana skulu adziphunzira asalepere ku university the way Chakwera is doing. Otherwise ifeyo ngati kukongeresa tsopano game ino waja ntoliro iwowa amayenda dziko lonse kumauza wanthu kuti asalembetse kumachita ma press conference nkumatenga mahandkerchief nkumapuputa musalembetse lero akupita kwa anthu osalembetsa hati mukati votere akavota bwanji alibe chovotera pamene ife tidabwera Amalawi kamukumvetsa kasimukumvetsa kalembetseni Amalawi adalembetsa konse kuno even amene adalembetsa kumwera kuno ambiri ngakongress ku Eastern Region ngakongress fa ife azatsogole timauza kuti kalembetseni iwo amauza ndasakalembetsa ndiye lero oladzira ndira molalo ya anthu 50 ola anthu 200 osalembetsa okaoka sakavota ajera molalo yomweyo ndiye ife tujera mtoliro fa anthu athu analembetsa andi Chakwera sasintha 16 September akupitirira ngati president wa dziko lino koma mosadzikudza modzichepetsa mene amakhaliramo olo kunyoza osamva chilichonse olo kuntukwana osayankha china chilichonse ndikuti Chakwera akupitirira. Ndathokoza kwambiri olemekezeka. Ngati mmagwira ntchito mboma koyamba wa mboma aliyese kumwika pa mazimu wa mazimu yoti akadwala azikalanda chitendo aliyese civil servant. Ngati mmagwira ntchito mboma driver wina aliyese kukwezedwa. Ngati mmagwira ntchito mboma malipiro kulandira mu nthawi yake. That's Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Simudzamva kuti hachipani apita kwa Adimaki hachipani apita ku Balaseto katenga ndalama mujamatengera abimu ndi anthu ena ndiye Chakwerayo kualola maparasteto adzigwira ntchito zawo kuwasiya adzitukuka ndiye Chakwerayo. Clean work. Akakhala wina akumveka ndi zakatangale tayima kaye tikufufuze. Chakwera doesn't condone corruption. Koma Chakwera si court. Chakwera sangamange munthu uja ngati afuna kumfufuza akamfufuza akambeza mlandu akakhala court. Separation of powers. Ena kuti Chakwera bwanji saumanga wanthu Chakwera amadziwa malamulo ngonena kuti iwe akuti uli nkatangale tayima kaya ofufuzawo amfufuze ngati ali milandu antengere ku court atane naye. Koma Chakwera si court kuti adzikamanga munthu. President samanga munthu. Zikomo kwambiri. Ndathokoza mbiri andona amene wandithu ndi Honorable Chimwendo Banda amene ndi nduna yona nkhani za local government amene amafotokozapo ndithu amakamba nkhani ya nyumba iyi koma alankhulapo zinthu ziwiri zitatu zimene zilizofunika kwambiri makamaka pa nkhani maka nthawi ino pamene tikudziwa kuti posachedwa apa tikhati kupita ku chisankho. Timafuna posachedwa apa tikhati kuyankhula ndi Babu Khamisa amene ndi Deputy Director wa chipani cha Malawi Congress koma tunena kuti tikudikira mtsogoleri wa dziko lino amene afike kuno posachedwa apa Dr. Lazarus Chakwera amene akuzatsegulira chinyumba chimene chili kuno amanga kuno ku Thyolo chimene tsopano chatha ndipo kulakula council amene posakuzana ndi DC yakuno akupanga
alowamo amene mutitamba kukhala amene mumafuna chitsegulire officially nyumba imene tifuatira nkhule ndi akhamisa mutabwera ndithu kuti tikupatseni moni mwa dzuka bwanji Tazuka bwino kaenu chief. tadzuka kuli bwanji kuno kuthola Kuno ndikabwino mene mukuonerako. eti Sure. kuoneka bwino ene Kwambiri. kodi paja machokera dera lake machokera Ine ndimakhala kulichenza. kuchoka kuluchenza Yes. ndi sitizowa kuti poyamba nyumba imene mwayendera bwanji Tamuzeni wa TV ayangane uko. Then ayangane uko nende kuyankheni. Ayanganise building yakaleyo. mufuna ajambule nyumba Yakaleyo. Ndi ayangane yanyuwaniyo. Nende kuyankheni kuti fusulano. chabwino mtsogoleri ameneyu ase tajambula afuna kuti anthu aonenso kawiri chinyumba chimenechi aha chabwino mufuna muyankhe akationesa chinyumbachi nyumba ndi imeneyo anthu mukanemamu akuona Yakaleja nditi? ndi imeneyi Yanyuwani nditi? ndi imeneyi Ndeti tindene kuti yakaleja ndiyo. Yachakwera ndiyi. Ndakuyankhani. mwati bwanji Yakaleja ndiyo. Yachakwera ndiyi. Kuno ndikucholo sikulilongwetu. Chakwera kuti mangira chani? Imene. Chakwera kuti mangira iyi. Yakaleja ndi iyo. Silichula iya. Koma yakale nditi? Yanyuwani ndiyi. Toko zangufuta iyi imene kokhala Chakwera house. Zangufuta. chabwino ndinosangala bwanji kuti kuno kuthyolo akhamisa muli ndi nyumba imeneyi Ineyo choyambirira ndinosangala kwambiri. Chifukwa chokuti imene muone ofisi yakaleyo anthu samakhala mumasuka. Mvula ikamagwa maofisi amakhala oseka. Kwa panopo wina aliyense ogwira ntchito kwa DC ali accommodated muti building iyo. Maofisi andokwana. Wina aliyense because kalero mapeza kuti ena kwa DC awapanga rent. Yeta kugwira ntchito kuti kwa DC. Kwa panopo ntchito zonse za mwa DC zizigwira ntchito mu ofisi imodzi. Zimene ndizosangalatsa so kuti munthu ukambuza kuti pita ofisi yakuti ndi building yomweyo. Pita ofisi yakuti ndi building yomweyo. Ndoti chithandizo sichitani sichichedwa yayi. Munthu akakhala ndi vuto kabwera kunoko uzithandizidwa pompo. Shandu tukapita ku ofisi yakaleja amakuti yayi pitani kumusiku pitani kumtundu wapeza kuti munthu akhala whole day osathandizidwa. Kwamene zili mu apapa zonse zili bwino kwambiri. ndi anthu akuthyolo kuno mwayendera bwanji nyumba imeneyi Anthu akuthyolo kuno ndokondwa. Makamaka mafumu olo makhansala amene adabwera anyuwaniwo. Amangira chemba yoti olo Malawi munomo mulibe. Olo ku Blantyre kulibe chemba ngatiti imene yoyo. Anthu akuno ndosangala kwambiri. tikakamba nkhani ya ni membala wankulu wa chipani cha Malawi Congress Yes. chipani chikuyenda bwanji kuno Chipani kuno kuli chikwenda. anthu kuno Anthu alipo. Simuwaona kumusiku. Simunaone 2020 Yes. munthu wakuthyolo amaopa kuvala chitenje kapena t-shirt MCP. Kwa panopo akutani akuvala. Anthu akuno kuti ndoyamika. Nthawi ya njala ija agawidwa chimanga. Amamutukana Chakwera kumatukana kuye samatani samalabadi kuti nditukanidwa. Mwapasa chimanga. Panopo anthu ajano azindikira kuti munthu nduti tamunyoza tamutani koma iye akutithandiza. Andi muona mavoti amene atalandire lachiwiri asiyana ndi 2020. chabwino mwina mawu anu amene mungakhale nawo fuati malizo chisa kwathu mawu anu akhala otani Ineyo ndingowapempha anthu akuthyolo kuti 1994 kunoko kunali kwa MCP. Idabwera matipati anthu UDF. Atachoka UDF anabwera DPP. Anthu akunoko amasita boma yotani yolamulo. Ndiye ineyo ndizalankhula nanu kama muzandiimbire foni pa 17 September. Ne muzandiwuze kuti kodi bwana Chakwera apeza mavoti angati. Mawu anga ndinganene ndati chifukwa selection Chakwera anapeza kunoko mavoti 13,000 thyolo yonse. Kwa panopo akhala times 3 kapena times 4. Ndipo muzakhupira mbwandiimbira foni lachitatu zikoma kwambiri. koma anthu kunoko kuthyolo kuno tikakamba nkhani ya timamva DC amakamba apo nkhani ya kuti kwabwera ndalama zimene 1 billion kwacha kuti ipite ku social cash transfer kapena mtukula pa khomo maso mbuye makhala kuthandiza kuti ndi chimanga china chiti kubwera zimene zakhala zikuthandiza bwanji anthu akuno Ngati kuli district Malawi munomo yomwe yalandira ndalama zambiri zoti anthu alandire tukula pa khomo ndi kuthyolo. Nanga Chakwera ndi kuthyolo. Kodi anthu amene akulandira zimenezo sakupanga benefit. Ne mfa munthu zitangamiwa la Chakwera. Zinthu zoti sizinambe zachitikapo zikuchitika ndi Chakwera. Fa Chakwera kamapanga zinthu zawo sayang'ana district sayang'ana region. Chakwera ndi munthu opemphera. Manifestation ana kunoko anthu akusangala because mbuyo umu amene amalandira tukula pa khomo anali uchepa. Kwatabwera Chakwera fike chanatani. Ndanena kale kuti from all the districts in Malawi
amene ku district yomwe ilandira ndalama zambiri ndi Thyolo over 1 billion. Ndiye mfuna munduze kuti anthu amene onse walandirawo angamutaye Chakwera zosatheka. Ayi tathokoza kwambiri Zikomo kwambiri. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Thank you. Amene wanditu ndi Ababu Khamisa amene ndi deputy director wa mu chipani cha Congress makamaka iwowa ali mu National Executive Committee ya chipani chimene chamangofotokozapo pokhayo nda kuno ku Thyolo ndiye timafuna kuti tingomva kodi iwo akuti bwanji amafotokozapo makamaka za kufunikira kwenikweni kwa nyumba imeneyi imene mtsogoleri wa dziko lino akutsegulira lero kuno ku Thyolo, nyumba yatsopano imene yamanga ndi ndalama pafupifupi 6.7 billion kwacha. Nyumba imene ikuoneka kuti ndi yamakono kwambiri, makonsolo kwambiri mulibe muno Malawi. Kuna ngati imene kuzokhayo yoyamba kasi tikulakwitsa muno Malawi kukhale nyumba yayikulu ngati imeneyi. Chifukwa tiyankhule ndi Beatrice Msindira, iwo ni managing director wa Stevenson's Paints Limited, company imene yaonetsa kuti yapaka utoto pa nyumba imeneyi, nyumba yokongola kwambiri. Tufuna kuti timve kuti kodi nyumba imeneyi apanga ukadwala utani. Mayi muli bwanji? Ine ndili bwino ka inuyo. Yeah, tili bwino. Zikomo kwambiri. Dzina linaliswa muno bwino Beatrice Msindira. Yes. Achabwino. Ndinafotokozani kuti inu mwagwira ntchito utani pa nyumba imeneyi? Ifetu ntchito yathu apa inaliyo panga supply ma paints. All these colors you see, all these paint project imeneyi nkati kunja chilichonse ndi paint wa Stevenson's. Kuti paint ameneyo ndi uti? Paint amene yuyu ndi wabwino kwambiri. This ndi company ya ku Malawi, my brand is from South Africa. Ne company imene ndi quality ya paint wabwino kwambiri wapamwamba amene mukuonera. Paint ameneyo ikabwera mvula sasung'unukamo? Kutekwa apapa mvula ina yagwapo kale. Mvula mawawo samachita mvula yachedwa kuthaija yachitapo kale. Project hii by March whatever natira maliza kale kale. So mawawo sadzachitaja inalilipo kale. Kutekwa kumuyembekezere saka mukuona paint imene ili yachikhalira imene ililipo. Mukuchallenge anthu? Tikuchallenge anthu kwambiri. Yeah? Kwa basi ndipo ife tikuyamika kuti mabwana ku ministry ku buildings department atatikhulupirira ndi project imeneyi kuti Amalawi aone project zimene ife tingathe kupanga. Kuti kwasakaikireso yani. Asakaikireso yani. Amati mwankhula mamphamvu. Kwa basi. Tsono tikakamba nkhani ya kufunikira kuti boma lizikhulupirira makampani a Malawi. Kumapasa ntchito mena kupasana inuyo ngati Stevenson's Paints Limited. Boma kunena kuti ayi tagwira ntchito ikhale yanu. Manga tapaka ni nyumba chimene chipaint. Kufuna ndo kotani? Ife ndipo ife ndothokoza ndipo ndonyadira. Chifukwa nthawi zambiri makampani ang'ono mwina anthu alokolofe tikanena kuti tingathe kupanga izi mwina kukhulupiriridwa kumakhala kochepa. Kuthekera kumatha kukhala nako koma anthu amapitabe ku makampani akunja amene akuadziwa zakazaka. Kodi nanga ifeyo tipanga liti? Izi ndi zathu Amalawi. Kuti kumukasapota Amalawi anzathu chuma ndi chakonkuno. Misongo tilipira konkuno ife nda konkuno sikuti titenga ndalama tipita nazo kwina kwake titukula Malawi anzathu tilemba ntchito ya Malawi anzathu kuti ife tikunyadira kwambiri kuti boma linatikhulupirira ndi project ngati iyi anatikhulupirira son project ina yakuzomba kuti mwina sitingathe kukhalako koma we are very grateful for the buildings department kuti khulupirira ndithu kuti pasa ntchito yakulu ngati imene iyi ndipo tiayipereka soyenza kuti zina zithaso kumabwera Amalawi amene makaika chabwerani Stevenson's Paints yabwera kuzakhala. Wande muzizamirira. Kwambiri tu. Simalonda mpaka tawo. Zikuoneka ni maso. Zikuoneka. Masono mukuona kuti kufunikira kuti boma lizipanga chitukuko ngati chimene ichi. Chonga chakuti anthu a Malawi azipezanso business ngati imene. Ndikotani chifukwa chakuti mwafotokozeramo mukuti sokuzomba nawo pasana ntchito kwina kuti kufunika kwa zitukuko zoti boma lisamangokhala kunalipesa zitukuko zamphamvu ngati zimenezi. Ndikotani kwa pothandiza Amalawi komanso achinyamata kuti azitha kumapeza mwayi wa ntchito. Kureku ndizolimbikitsa chifukwa chokuti Amalawi tisunthadi kuchoka mulingongo lero tikapita ku skulu tikalembedwa ntchito. Tifikadi mulingona kuti tikapita ku skulu ena inde ndolembedwa ntchito aliye sangapange business. Koma amene andikuthekera alimbikitsidwa ndithu chifukwa chokuti kenako azikhazikika pansika. Government is the biggest buyer. Aliyense amafuna kupanga business ndi boma. Boma is the biggest buyer. And akasapota Amalawi mene makampani na Malawi mukwadziwira pani mabanki a Malawi pano alemba ntchito anthu ambirimbiri anthu oti mabwana ndithu zosangalatsa chuma chikhala momono chuma sichikupita kwina yani pomwezi kuipasa kampani yakunja ndalamazo kale zituluka zipita kwawo. Inde inu mulemba anthu ntchito chuluka bwanji amene mwagwirana ntchito limodzi? Pakali panopa tili anthu 10. Anthu 10? Tili ntsoni ma branch ku Blantyre komanso ku Lilongwe.
ndipo tikulabe apa patangoyamba potikula ndithu. Ayi ndathokoza kwambiri zioneka kuti ndikupaseni munene mawu omaliza ifeyo mawu athu ndionyadira kwambiri ndisapita ni mawu ndipo ine yomwe aonani ine ndisapita ni mawu ine ndinothokoza ndipo ndifonyadira building ichichi ndionena kuti ndikumaona ulo masamba mchezo anthu ambiri akumachiramikira ndifeso we are very proud to be part of it kwambiri ndifonyadira kwambiri komanso itu ito alakalaka boma likanamanga izizi boma lilonse ndekuti business ilipo ndichowakongola ndichosangalatsa ndizolimbikitsa kuti amalawi tupanga zinthu ngati izizi ndekuti tupita msogolo pamene papolo anzathu amene azigwira ntchito mumu iyayi zoti kunyumba yosiyabonya uziwala maofesi okongola khanga lojera susi jekeka eya zili bwino kwambiri oda pakauti sukulandira yokwanira sungaziwe ofesi ili bwino iyi chabwino ndithu ndipendwa athu a Stevensons ndathokoza kwambiri zikomo kwambiri ine ndifuna zabwino zonse madam Beatrice Msindira zikomo kwambiri zikomo kwambiri zikomo amene wandithu ndi mayi Beatrice Msindira iwowa ndi managing director wa Stevensons Paints Limited company imene ima panga ndithu nkhani ya paint iwowa ndi amene ali ndi kampani ya Malawi anapasidwa mpata kuti ayi bwanji tayesani mugwire ntchito mukwanitsa kuti tikwanitsa ndi anapasa ntchito imeneyi aona kuti agwira ntchito yabwino tikayang'ana paint wapamwamba zona kuti zili bwinobwino ndithu kuoneka kuti ayi ayamikira kuti boma limafunika kuti lizigwira ntchito imeneyi kuti zithandiza kwambiri zimangamanga nyumba zabwino ngati zimenezi nchonga chakuti anthu ambiri azipeza ntchito komanso kuti ndalama samapite kunja mwina kumapezera kulemba makampani akunja makampani akumalawi konkuno ndi amene akhoza kukhala mathandiza ngati imene ili kampani imeneyi ndi kampani ya Chimalawi tifata nkhula ndi Mr. Gerard Ziambo iwa ndi principal gender officer wa kuno ku Thyolo. Mr. Ziambo takulandirani ziko moyo wenda bwanji ko moyo kuyenda bwino ndikozona choncho fika palibe kudwala kwina kulikonse chabwino zikomo koma ndi chinyumba chitu zabwinobwino kwambiri nyumba imeneyi kunena chilungamo yatithandiza so chifukwa ndikozona kuti ine ndimayamba ntchito eneyo ndinayamba ntchito ngati gender officer district gender officer that was way back in 2020 so tinafikira maofesa athu akale uko kuntunda ukachabechabe and kumene ujaku ndinafikira panja penepene yes ndinagwira ntchito eneyo panja pa office for a month kena kuno pamene anzathu amatipanga usqueeze mkati mjamu anzathu a community development popeza ndili ku gender so ndinopa ndi Ministry of Gender Community Development and Social Welfare so we are like sister departments then atitengako kutilowesa poyamba namba ndalowa kaya mu social welfare koma kena kunakalowa kumwanzathu mu community development so nthawi yonseyi takhala ndithu kumeneko nawo mene ntchito imeyi kumalizika apapo tsopano kuti ndi maofesi abwino kwambiri ndichonyadisa kwambiri you know ntchito ngati imeneyi already brings positivity mukamagwira ntchito alright chifukwa kamagwira ntchito mandi upita mu office I remember siku nake I brought my children tazaone ku ntchito kwanga yes so it was that side and tafika ananga was like is this your office dad I said yes this is my office yes and I had to take them in corner this is your desk oh yeah this is my desk yeah so komano anyway I think chichonse ndi nyengo ndi nthawi koma pamba ndifonyadira kwambiri kuti izathekatu apa talowa mmenemu lero kuti segwira formale kuti tizigwira ntchito mwachani kodi mwaufulu ndithu ndithudi ndi mukuona kuti zikuthandiza ndi bwanji nyumba yatsopano imeneyi inuyo ngati ogwira ntchito kuno ngati principal gender officer okay monga ndinakale poyamba kunoti poyamba ndo ndinalibe office poyamba mwati munayambira panja nayambira panja kena kwanzanga kutipangako okutolani kuti chichewa chake anangokutolani kuti akuta bwera mzikhalako chayapa eti koma sono now that ndi nyumba yabwino ngati imeneyi ndisakunamizeni you feel good umamva bwino kuti andikupita kuchani ndikupita kuntchito andikafika kuntchito kwako wapanga maplani yako abwinobwino you are able to disburse maplani yako achabwinobwino mapanga zinthu mosavuta mwenemwene so ichi chitithandiza kwambiri and you can see even kuti mbwere nthawi yetu aliyense akugwira ntchito you can still see the environment anthu ali muntchito tsopano akugwira ntchito so chitithandiza kwambiri and I believe good because already on its own so this is development ndi chitukuko chimene chichi already shape ya Thyolo council yasintha kwambiri than it used to be okay tikuyamika nzathu amene atimangira anzathu azungu
anagwira ntchito yambiri yabwino kwambiri koma we needed something. Oh yeah, zinazabwino for sure. But we needed Yes. something magnificent now because nyengo tizienda ndi nyengo tikamapita mamunga makama tizienda ndi nthawi. So these are the times that we are now moving in. Now ndithokoze kwambiri poyamba nkuziona kuti leadership is quite paramount, and leadership at all levels. You talk of kuntunda kweni ku OPC and coming down mpaka pa council level. Leadership has played a very big role. You talk of issues of patriotism. To me, ndaiona patriotism. To me, I've seen political will. Kuti zimene zikoza uchitika mene zokhaliramo. Ndithudi msakule. Ai, ine ndithokozeni kwambiri Mr. Ziambo. Zoma kwambiri. Zabwino zonse ndithu. Ndathokoza. Basi sangala ni nyumba yanyu. Zoma kwambiri. Ziko. Amene watitu ndi Mr. Gerard Ziambo. Iwo ndi principal gender officer wa boma la Thyolo, amayang'anira nkhani zokhuza kuti amayi ndi abambo asamakhale akusiyana kwenikweni pa ntchito zazoterezo, komanso ana azikhala kuti akulandira chisamaliro chokwanira. Officer yawo ndi imeneyo. Pano ndifuna ndicheze ndi Honorable Moses Kunkuyu. Atakulandirani Mr. Kunkuyu. Honorable, mafamula tifotokozera kuti mukamaona amene zilili pano chonche ku Thyolo kuno kuti kuli nyumba imeneyi, inu pokhala mneneri wa boma ndiune amene mafalitsa uthenga wa boma, uthenga amene muwauza Malawi ndi uthenga wanji, mumafuna tanthauza chani pomanga nyumba ngati imene ingati boma? Choyambirira zimatengera utsogoleri umene ulipo kuti ufuna uli ndi plani yotani ya dziko. Ndi a President Chakwera ali ndi plani yokuti madera onse amene timatenga ku midzi akhale madera otatu kuti adzifanana ndi mbali zonse, kuti kumene koko zimene anthu amakazipeza ku Blantyre adzizipeza kumene koko, zimene amakazipeza ku Lilongwe ku Mzuzu City adzikazipeza ku madera ngati amenewo. Ndi chifukwa kumene kumakhala Malawi koseko sefe ndi Malawi, kuteko zimene anthu amazifuna ku Blantyre anthu akuthyola amazifuna. Anthu ngati amafuna office ya makono kuti tikamati tipange devolve ntchito za boma zipitanso ku madera akumidzi, nawonso akuthyola amazifuna zimene. Ndi inu mutatembenuza maso anu kuti munatembenuza kale maso anu kuyang'ana chibuilding chitapocho chimene mwachiona kuti tikamachiona lerolo kuti tili kuno ndi kuthyolo. Kuthyolo kuno kunadalitsidwapo ndi mapresident awiri kuchokera boma lino la Thyolo, kubwera president oyamba, kubwera president wachiwiri, onsewo ochokera boma lino la Thyolo. Nkupezeka kuti Thyolo bomalo nkumakhala ndi office iyoyo ngati mogwirira ntchito. Mapresident kumati district commissioner wanga wa boma lino la Thyolo nkumachokera mu chinyumba ichocho. Mukamaona chimene chili cha Malawi amati chani kuti mwati abingu anachokera boma la Thyolo, ndi DC wawo amene anawasainira makalata kuti iwo ayimire nawo pa president office yake amachokera umomo. Apita anachokera boma la Thyolo, DC wawo amene amagwira ntchito za iwo ngati MP, ali MP nkuzapeza kukhala nduna, kukhala president, DC wawo amachokera office imeneyo. Ndeze chokera kwa President Lazarus Chakwera akuti ayi office idzoneka chonchi. Ndi office yone ndimene mukuiona pano paye kuti office ya kwa DC imene ku Lilongwe alibe, imene ku Dowa alibe, imene kaya kumchinji alibe, koma office imeneyo ndi imene ili apa yokongola kwambiri dziko lonse la Malawi. Zimatengera utsogoleri umene ulipo ndi masomphenya amene alipo. Kutereko anthu aku Thyolo akaona ichi aona chimene munthu wa chigawo china cha dziko lino mwina alibe, koma iwo apangidwa favor ya mtundu umenewo chifukwa nawonso ndi Amalawi akuyenera mandira zinthu zabwinoka zimenezi. Kodi mmene mumu DC ndi anthu awo amagwira ntchito mopanikizika bwanji mu chinthu ichocho chimene panopo the only option imene yatsala nchoti chikhale chi museum. Ndimayankhula ndi anthu a tourism ali chingokhala chi museum kuti tidziwika mu zinthu zachikalekana, anthu adziona zinthu zachikalekana, komatu anthu achoka modzulodzulo limene momo. Ndiye kuti mmene ali umu ali ndi space yokwanira, agwira ntchito motakasuka, komanso ma services ambiri amene boma silimakhala nawo kunoko chifukwa chakusowa kwa space. Anthu ena amachokera ku district kuno amadzagwirira ntchito kunoko nkubwerera, koma apa azigwirira ntchito zimenezo panopo. Ndiye kuti anthu aku Thyolo savutikanso ndi matransport kupita kwina kufuna ma services ena because those services zikhala accessible tilipo mpano. Ndi pomaliza pene anduna situziwa kuti timalankhula ndi a DC aonena kuti kuno anthu kuyambira lero amba kulandira mtukula pakhomo 1 billion kwa chatu yabwera kale kuno anthu amene kulandira, komanso akuti mbuyo makhala kupereka chimanga, koma kuti kuyambira masabata awiri akubwerawa akhaso amapereka chimanga kuno kuti anthu amene kutenga kulandira chimanga kuti amene akuvutika ndi njala asavutike. Zimenezi ngati boma mukufuna kuti mukwanise ziti? Boma lililonse lili ndi ntchito, imakhala ndi ntchito yotumikira anthu, osankhala kuwatumikira anthu potolera misonkho,
koma kuwatumikiranso anthu powapatsa zimene anthu amasowa. Pamene boma likupanga mapulogalamu kaya omanga misewu kaya masukulu zipatala zimene kunonso zamangidwanso limaperekanso ndalama ya CDF yoti ikatumikire anthu kudera kudzera pa MP. Zimene zankuti zinthu zikafikire kudera kwa anthu akumudzi. Koma tikapanga zimene zija anthu ajanso amatha kukumana ndi situation imene mwina chakudya chawavuta kapena zinthu zina zavuta. Ngati chakudya chavuta anthu sangakhale ndalama yoti akagulire chakudya yoti amafunika boma liwathandize ndi zipangizo zoti akhoza kupangira survive kapena akhale ndi chakudya. Ndi program yokuti anthu apatsidwe chakudya komanso anthu apatsidwe mtukula pa khomo. Ndi program imene yakhala ikuyenda komanso imayenda motengera ndi nthawi imene tilimo. Padakali pano mu nthawi inoyo nthawi imene anthu sadakolole ena sadakolole bwino ena anavutika ndi ng'amba ndiye anthu sewo amayang'ana maso kuboma kuti boma liwathandize. Ndiye president Chakwera anayika thumba limene pakhale mtukula pa khomo adzipatsidwa anthu. Mmene tinkanena wa president ayika thumba limene anthu ankaseka ankaona ngati nkhambakamba koma lero ndi zalesa makamba za mtukula pa khomo. Chakudya anthu apatsidwe ndi za president akupanga anthu amaona ngati nkhambakamba. Izi sizochitika ifuta pena mawa ali pali chisankho koma ndi zimene amachita president wina aliyense amene ndi cholinga chosamalira anthu. Kutero kama atalandire mtukula pa khomo boma lino la Thyolo mupeza kuti anthu sewo sa Malawi Congress Party. Mwina somene angalandire ambiri akhala achipani ngati cha DPP. Amatalandire chimangati ambiri somwera achipani cha DPP. Koma akupangayo ndani president wa Malawi Congress Party. Chifukwa chani akupangira dziko lonse kuli ndale kulibe ndale president Lazarus Chakwera akuzipanga zimenezi ndi cholinga chakuti chani anthu ake asavutike. President wabwino azipanga zimenezi. Tikamati munthu uyu ndi president wabwino zina zonse anthu akhoza kuloza aliyense wandale amasaka zake zokuti aloze pa munthu aliyense mtsogoleri. Chifukwa chani akusaka udindo sangaloze chabwino Chakwera. Koma tikakamba za president osamalira anthu ndi kuwakonda anthu dziko la Malawi nthawi zonse lidzapempherere kukhala ndi munthu ngati uyu. Akumaliza zaka 5 etisana nenepo zotukwana zachipongo tukwana anthu ena. Akumaliza zaka 5 amakhala ofunsana ndi anthu pa ziganizo tipange bwanji tendetse bwanji dziko. Amipingo tabwerani amabungwe tabwerani kaya achani tabwerani mafumu tabwerani tikambirani tendetse bwanji dziko. President amene dziko linolo lizipempherera nthawi zonse lizipempherera zikhala ndi president wangati uyu Lazarus Chakwera. Maumboni ake ndi amene wawo kutero kuchoka pano ndiye kuti akupitanso kuzomba akukatsekulira stadium. Tinali kumwanza amatsekulira stadium kunsanje yomangidwa stadium ina ili apa anthu akutcholo sikuti big bullets ndi wanderers silver adzikazonera ku Blantyre ayi adzonera mipira kuno mujaonera anzathu akumwanza zimene zija ndiye kutukula dziko mujapangira anzathu akuchitipa ndiye kutukula dziko kumene kuti tikuona njanji ndi je kubwera ijafika pansanje tsopano anthu amaseka singafike pansanje iyo ili pansanje kuti kwa anthu akunsanje kutereko akhoza kuyenda pano kuchokera ku boda kuchobwera pansanje boma pa sitima ndithu kuti kupompa ndikhale kumakwera kumabwera ku. That's what we talk about when we say we are developing a country. Dziko limatukuka ndi zimene zikuchitika. Dziko silimatukuka ifo chokena ake akuyankhula ndale pa Facebook. Chifukwa chena ake akuyankhula ndale podzera muti masurvey tabodza. Ayi survey ni anthu akutcholo mwafunsa anthu akutcholo. Kodi chitukuko kono kuchayenda bwanji akuzo ndi survey ya ife kutcholo. Ichi chipire kichilapa. Kuti anthu amene wawo avutika zaka zonsezi amalima kuno anthu amene wawo koma takafunsana amalima potana anthu akutcholo. Gokwacha ngata kumiyala anthu alibe polima chakudya alibe amasokera mtsogoleri adziwa tumikira kuwathandiza chakudya koma tauna anakhala ndi ma president kunoko malo awo onse anapita pangolimidwa zimati anthu akunoko mukafu simukalowe nyumba mwawo tii samamwa koma amalima tii tsiku liyonse amalima anthu makadamiya kuno koma mukampeze munthu kunoko atenga nati imodzi ya makadamiya iji amapangidwa chipongo choopsa ndi anthu amafamu muzi koma Malawi zimenezo samaziyankho koma zapangira zimenezo mindayo anthu opatsidwa mindayo kupatsidwa ndi atsogolerawo akonkuno a leader from Thyolo kupatsa anthu mindayo adzilima kulemba anthu akutcholo nkumawazunza kungotola mtedza umodzi wa makademiya kuvutika koma MP wawo alipo osakayankhulira a president awo analipo osayankhulira anthu alibe polima zomangona zodawa bola la atsogolera akwathu kuno ngati zili mbava bola zili mbava zathu zimene zizitha. That's what people have been doing and hakuvutika fezi minezozo kuti ndakuba wabola la kubatu. Look at the people of Thyolo. Minda kulibe minda inapita minda analandidwa kulandidwa khali ndi manda amene alibe amene akwathandizira pese kumalo ndi ndani Lazarus Chakwera amene amanena kuti kuno kusikwawo kodi amene amakhala m'bale wako weniweni ndi ndani amene akuthandiza pavuto kapena amene abadwa naye limodzi tikukhulupirira ndi amene akuthandiza pa mavuto. Lazarus Chakwera kuti anthu akutcholo mutakhala ndi malo mudzilima mumavutika chakudya tsiku ndi tsiku anthu akutcholo mudzimwe akuti simumwa tiyi koma mmalima tiyi ndinu
chimodzimodzi anthu amene amachokera ku chigwa cha mtsinje wa shire upezeka kulima shuga kumene kuti wandikana ndi kuno kuti shuga tea koma anthu awiri onsewo osamamwa kuti ndikumatuluka anthu kumatuluka mapeya zimene zimachedwa mtawuni zimachokera kunoko zimakasakanikirana mtawuni moja koma ine aka kunoko alibe. So it's hard koma let's move forward ife tuna zoti sizinathe zonse sizinatheke zonse kuchitika koma maso athu sitingayang'ane kumbuyo kuiguputo kuja sikwabwino tiye tidzipita kukenaniko iyi nde kukuoneka ujeni miyala kukuoneka mitsinje yofuta kuoloka kukuoneka zigombolera koma maso athu tidzilowera kukenaniko basi. Tathokoza kwambiri anduna zikomo kwambiri amene wandithu ndi anduna zofalitsa nkhani amene wandithu ndi Moses Kunkuyu iwo wanso ndi campaign director wa chipani cha Malawi Congress MCP. Mafati cheze ndi madam mai tikudziweni. Ine ndi Mrs. Celestina Mami amene ndikugwira ntchito pano pa Cholo District Council ngati director wa Human Resource and Administration. Amene malemba anthu komanso mukaona uyu angobwera ataledzera ntonjani tinchotse ndipo timaona kuti asunge bwanji kuti zisafike powachotsapo. Sikomo chabwino ndi chinyumba chimachilandira bwanji inu ngati amene mmaona nkhani za adimini. Ifeyo monga adimini lifosangawa kwambiri chifukwa ntchito inanso imene timagwira ife ndiyofuna kumupangitsa munthu kuti amve kukoma pa ntchito ndiye kubwera kwa chinyumba chimenechi kwaoneka kuti kwalimbikitsa ogwira ntchito. Nkhani yoti kuchomba kapena kuchedwa yakhala nkhani yakale ndipo ndimaonekedwe imene ili nyumba imene aliyense sakumaonetsetsa kuti avale mooneka mogwirizana ndi nyumbayi kumamva kukoma. Anthu akabwera aliyense sakumakhala okondwa kuwalandira chifukwa kumadziwa kuti tikuwalandira anthu kumalo osangalala ndi osangalatsa ogwira ntchito mwamtendere ndi mwaufulu. Mwandisangalatsa manena kuti anthu even kuvala akumagazira kuti ndivale bwanji ndi ofisi yanga zikagwirizana kwambiri nangasi pena amapezeka kuti munthu mmene ili ofisi iyo unati apa ndingovala beremuda basi zipita ntchito nanga ndichita bwanji ndipo simungamvetse mutapeza ngakhale okulandirani pa gate kuti nthawi zina amagwira ntchito zina kuti mwaonere kuti ndi omwe aja inu mudabwaso aliyense ndithu sangalala ndi olimbikira kugwira ntchito. Ndithudi anthu amene amabwera kuti azafuna nothandizo osiyanasiyana mathandiza bwanji. Ife anthu akabwera kuti afuna thandizo tikumayamba pa gate kuwalonjera akafika mu chinyumba ichi akumapezanso ena owalonjera akachikena akali ndi katundu wawo kuwalandira kuwasungira nkuwauza kuti mukufuna kupita mbali iti. Amene ali ovutika mayendedwe muli pali chikepi ndithu tikumatabwanyira bwatani basi akwere mmwamba. Tikapita pa chikepi tiyeni mukachione ndingona chikepi tifuna tione chikepi imenechi ndiye kenako zikatero zimayenda bwanji. Zikatero ndiye kuti akafika mmwamba monso akumapezanso ena owalandira nkuwalozera ku ofisi imene akufuna. Akafika ofisi imene akufuna ndithu akumakumana ndi masekretary fa bwana aliyense mmwambamu wachita mwayi wapatsidwa sekretary ndi sekretary eno akumaona kuti bwana anga kuti pano akhala omasuka kumana ndi anthu akapena mulalendo ena. Zikatero basi zikumapezeka kuti wathandizidwa amene anayenerera kuchitira. Ndithudi panopo tili pano ndi pa reception pano panopa ndi pa reception koma tikhoza kunena kuti first floor koma floor yoyambira inini ili pansi koma yokuti munthu tikasoka pancha apeta ngolowamo tafikira kwanga tafika ngati tili pa reception koma pansipa pali floor inaso yosungira zinthu zina ndi zina koma kwa mulendo first floor first floor mawerenga mapita mmwambamo. Ndithudi akafika pano ndikuti mumalozerano chikepi chiti chikuoneka ukucha ndichikuoneka ukuchi makamaka kwa amene mwina ali pachangu kamene mwina mayendedwe ndi ovuta ofuna kuti amene atathabwanya ofuna kuyenda kumchira zina kuliso mastepe mbali inayo sono tione kuti ziyenda bwanji amenepa papa ndekuti tateremu ndekuti chikutisonyeza kuti tipita mmwamba ndi chatsekula kuti pasampata kuti mukufuna kulowa lowani mupange zimpite kumene mungafune. Chabwino ndithudi apapa ndili wakati munthu kulowa ukatero uzipita kumene ukufuna ndiye umanene aso ndikufuna floor yakuti basi. Chabwino ndithudi sono uku ndikuchani tikayang'ana mbali naye tikuona kuti panopo tikangulowa kudzanja lamanja ndikuchani kumene kuku kuli maofisi ena osiyanasiyana komanso kuli council chamber mmene makhansala athu ndi mafumu amakumana pa nthawi zoyenerera kolido imeneyi komanso ofuna ofesi yachisamaliro ya social welfare chifukwa ambiri ndokalamba ovutika utani tinasiya kuti floor yapansipo atasamavutike kuyenda. Ndithudi
okay. Koma. Apo tamva masairini apa kuti president a dziko lino akhala akufika posachedwa apa. Koma inuyo mwina mawu amene mungauza nthawi kuno kuti Thyolo wakhala mawu otani kukuza chinyumba chino? Mawu ndi okuti tichisamale chinyumbachi ndipo tichinyadilire dziko lonse likutiyang'ana ife monga ngati anthu odala tikungothokoza utsogoleripo tiganizira kuno ku Thyolo ndipo mapulani amene wapitirire kwanza twena kuti nawonso akhala kusangalala ngati ifeyo tilibe mawu ambiri. Ine ndifuna ndikuthokozeni kwambiri mayi Celestina Mame. Zikomo kwambiri. Ndithokoza kwambiri. Zabwino zonse zikomo. Zikomo kwambiri ndithu amenewa ndi mayi Celestina Mame amene iwowa ntchito yawo ndi human resource manager amene amaona ndithu nkhani zokhudza anthu ogwira ntchito kuno. Padakali pano tikuona kuti president a dziko lino ndiye kuti akhoza atha kumafika nthawi ina iliyonse chifukwa chokuti taona kuti galimoto yoyamba imene mabwera chizungu chake kamati sweeper imene mabwera koyamba nkudutsa taona kuti galimoto imeneyo yafika ndithu ndipo president akhala kufika nthawi ina iliyonse malo ano kuti azatsegulire nyumba yokongola kwambiri imeneyi nyumba ya Thyolo District Council office imeneyi imene tunena kuti mungati amvera muja anthu kuno aliyense akuoneka kuti sakumvetsa kuti kodi boma latiganizira mwa mtundu umenewu chifukwa chakuti kuno nyumba imene mungatanena kuonetserani nthawi ija nyumba imene kuno akhala kugwisa ntchito ni nyumba yakalekale imene inali yonena kuti yosalongosoka koma padakali pano boma ndithu lamanga nyumba imeneyi ndiye timanena kuti president akafika alandidwa ndi akuluakulu osiyanasiyana amene ali uku koma kenaka adzabwera pafupi pamene pamene amangapo chizungu chake amati gazebo kanyumba kameneka kuti aone mapu eni chinyumba chimenechi chifukwa mutha kuona kuti pamenepa pali chithunzi cha nyumba imeneyi chimene adapanga nthawi imeneyo asanayambe kumanga ndiye kuti macontractor kapena amanga nyumbayi ndiye kuti amakhala akuyang'ana kumaona kuti nyumbayi akufuna tiyimange bwanji ndiye anayipanga design bwinobwino ndafuna afotokozere ndiye kuti munthu umatha kungokhala ngati pano wina amene akudziwa nyumbayi masamaziwa mapu kuti mapu amenda bwanji akangoona apopo adziwa kuti yayi apa utanthauza kuti mwachitsanzo mutha kuona kuti apa ndiye nyumbayi wina anafatsa nkujambula ndi pensolo yake pamenepa ndiye kuti ndi imeneyi nyumba imeneyo apo china chimenecho komanso pena ndi pamenepa akulemba bwinobwino kuti floor plans apali basement floor apa pali basement floor ndiye kuti ndi pansi penipeni pansipo amayi achamatuza kuti pansipa palinso floor ina ndiye ndi imene yakuonesa kuti basement floor ili yapayi ndiye kuti apa pali first floor pacha tinayima pacha peti malankhulira pacha ndiye kuti ndi first floor ndiye kuti maonekedwe ake ndi amenewa mutha kuona ngati amene mukuonera kanema mutha kuona kuti zili motero apa pali ground floor plan ndi imeneyo apa pali typical floor plan zimene zozitsata ndatsogolera ake amene ayimapo awa ndi amene amadziwa zimenezi ndi amene amadziwa kuti ayi kodi tikajambula chonchi zimakhala motani ndiye president akafika pano atsogoleri amenewa afotokozera kuti kodi zinthu ndi zotani kapena kuti zinthu nyumba imeneyi plan yake inali yotani adayimanga motani ndiye ndi zimenezo tunena kuti posachedwa apa ndiye kuti president a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhala akufika pa boma lino la Thyolo kuti azatsegulire nyumba imeneyi imene amanga kuno kuno ku Thyolo kuti anthu akuno azipeza zosowa zawo zonse pa nyumba imeneyi padakali pano nthawi ina iliyonse akhala president akufika ndithu malo amenewa taona kuli anthu osiyanasiyana kuno amene afika panjapa pali anthu ena amene avala makaka achipani cha Malawi Congress MCP komanso taonapo ndithu kuti tili ndi akuluakulu aboma taonapo Minister of Local Government amene ali amayang'anira unduna amenewu Honorable Chimwendo Banda alipo mpano taonapo Honorable Moses Kunkuyu alipo mpano ngati nduna yofatisa nkhani taonanso pali Honorable Vera Kantukule nduna yona za tourism kapena kuti zokopa alendo alipo mpano izi ndi zina mwa nduna zimene ndaziona ndithu mwa nduna zimene zili malo ano komanso akuluakulu ena achipani kumbukani president akuona kuti akufika tsopano zoona ndithu president akufika ndithu
pamalo pano amene wafotokozera blessings ndikuti wafotokoza zinthu zambiri mwambo ndiwakulu ndithu chinyumbachi apresident amayenera kuti ndo azachitsegulire ndithu ndi cha ulemerero ndiye chinafunikadi ndithu kutibe amtsogoleri wa dziko lino afike malo ano ndiye ndimene zilili ndithu blessings. Utakuona kuti anthu tsono aonjezereka zoona pano pati kuyankhula pano pali namtindi wa anthu panjapa kuzaonerera kapena kudzaona nawo mwambo. Ndifotokoze blessings kuti ena sakwanitsa kulowaso mu mpanda muno, ena akuonera pakanema wina amene ali panjapo ndiye pali namtindi wa anthu ndithu funa kudzaona kuno kuti pano pakhala zotani lero. Ukuona ngati chimene chapangisa anthu onsewa kuti abwere kuno ndi chani? Pali zingapo blessings amene tafotokozera akandikoyamba kukhala chinyumba cha mtengo wapatali ngati ichi mboma lino la Thyolo. Kukhala chinyumba cha mtengo wapatali ngati ichi boma la Thyolo komanso blessings anthu anali ndi chidwi kuti azaone President Dr. Lazarus Chakwera. Ena mwina amangomva aliye tikaonere pafupi ndiye namtindi uti ndithu anthu zikuoneka kuti mwina ndikuyamikira kuti ayi kukhala ngati kuti Thyolo yadala kuti ndi chinyumba chimenechi. Zona si chinthu chapafupi tikhoza kuyenda maboma osiyanasiyana koma suti tingapeze chinyumba cha mtengo wapatali ngati chimenechi ndiye ndi zinthu zopatsa kaso ndithu mukayenda maboma ena simungazipeze ngatizi. Chabwino amene ndithu ndi mtolankhani wathu kumbukani phiri amene tinali limodzi kuno tsiku la lero pamene tionena kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera akuzatsegulira ndithu chinyumba chimenechi kuno ku Thyolo kumene kwachabwino ndithu tsiku la lero kuno paja kuti tikuona kuti dzuwa likuwomba koma osati dzuwa lake la mphamvu motetsa nkhawa. Tikuona kuti kampheponso patali kakuoneka kuti kakuwomba madegrees si ambiri kwenikweni mwe atikayerekeza ndi madera ena. Ndimayesera kuti ndione kuti kodi madegrees tsiku la lero ali motani koma kukhala ngati kuti kuno iyayi sikunachite kufika potentha 22 degrees Celsius patakali pano kuno ku Thyolo ndi 22 degrees Celsius kuonesa kuti yayi sikuti kwatentha kwenikweni yayi kuno ku Thyolo patakali pano president wa dziko lino ndi amenewo pamodzi ndi First Lady Madam Monica Chakwera atsika ndithu galimoto kukumana ndi kulandidwa ndi achimwendo banda amene ndi nduna yona maboma ang'ono pali Moses Kunkuyu pali akuluakulu osiyanasiyana taulapo panepo PS akuchoka ku nduna kucha komanso tikuona mfumu pamenepo ndithu amene akulandira president kuno mfumu amenewa ndithu akuno ku Thyolo kulandira mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye timanena kuti posero apa akhala akuwafotokozera za malo amenewa kuti kodi pali zotani. Ndiye ndipereka microphone kwa amene akhale akufotokoza kuti atifotokozere za mmene nyumba imeneyi ayimangira pamenepa. Posero apa iwowa ali limodzi ndi district commissioner akuno kuphanga. Zikomo, Your Excellencies, welcome to Thyolo District Commissioner's Offices Complex. Kunoku ndi kuma offices kwa DC ngati likulu la boma la Thyolo. Your Excellencies, before I briefly take you through what we have here, allow me to introduce some of the players in the project. We have the contractor, Mr. Wu from China Civils Engineering Construction Corporation. Yeah. Nice to meet you. Yeah. And Your Excellency, project imeneyi tinapanga ndifeyo mboma ngata ku buildings department kuti project managers. Ndiye ndili ndi nzanga deputy director ineyo zina langa ndine Sam Ngoma, director of buildings. Your Excellencies. Actually,
Your Excellencies, ntchito yanga lerolo ndiyo savuta because zimene tinalonjeza kuti tipanga zatheka. Panopa tili ndi ma offices ali kumbuyo kwathuku ndi usogoloku oti ali pa ma floors 4, koma tikapita kuseli tiliso ndi basement, ndiye kuti tikalowa kuseli uko ma stories alipo 5. Office yonse iyi ikupanga provide about 90,000 square meters ya ma offices, and mwamalo amenewo tili ndi ma office 76, tili ndi ma conference room, ma meeting room 5, komanso tili ndi amati chamber mchizungu, ndiye kuti mopangira misonkhano mafumu ndi ma councillors. And apapa tikungoonesa mmene zakhalira pa site. And ma floors ake ku basement uku ndi ku storage. Pa ground apa chamber chili kumapeto, ndiye kuti kumapeto kwa building chaukoko. And first floor ndi pamene ndi kumene kuli office ya DC ili apapa, and ma floors enawo ndi ma general offices, Your Excellencies. Ndiye project imeneyi yatenga ndalama zokwanira 8.5 billion, Your Excellency. Ili ndi zipinda over 80, and panopa office ya DC analowa kale akugwiritsa ntchito. Zinazi ndi zithunzi mmene mukuonera apa ndi palobe pakuonesanso building yaitali kwambiri ndinoyo yoyambirira. Malinga ndi malamulo, building ikatalika mwamba maina kukhala zikepi. Kunonso chikepi choyamba, Your Excellencies, chili pa boma penipeni. And awa ndi ma general offices, ma reception, kwa DC's office, and the muchemba, and the boardroom, and the uku ndi maonekedwe akunja. Koma chachikulu chencheni, Your Excellencies, ndi chithunzi chili apa. Nthawi imene munatituma kuti tibwere kunoko, tinapeza bwana DC ali umu. Kanyumba kamene kakadalipo kuti mawa tisayiwale. Kali kumbuyo kwathuko, Your Excellencies. Ndiye kuchoka kanyumba kameneka, abwana DC akamati ndikupita ku office, azikalowa umu. Kuteko ayamba kale kugwira ntchito mpaka usiku. Asimikiza okha because office ndiyo kongola. Ziko. Your Excellencies, that's it. Thank you for your time. That's what I had. Let me allow with the DC Commissioner to take you through the rest of the processes. Thank you very much, Your Excellency. Pamenepo ndithu tamva mkulu amene amaona nkhani za zomangamanga kuno akufotokozera ndithu mtsogoleri wa dziko lino komanso a first lady zokhudza malo amenewa. Pakadali pano chikuchitika nchonera kuti president pompano akhala akudula ribbon kusonyeza kuti atsegulira chipinda makamaka nene kuti atsegulira nyumba imeneyi yakuno kwa DC boma lino la Thyolo. Ndiye pamenepo taona kuti mbali nayo kuli a first lady, kwinako kuli a president, mbali nayo kuli a nduna amene amona za local government achimwendo banda,
pamene mbali nayo tikuona kuti kuli amfumu senior chief Mphuka komanso district commissioner Harrison Kupanga dula ribbon pamenepo nkuyamba kuoneka kuti adula ndithu ribbon ija kusonyeza kuti atsegulira malo menewa. Ndiye pompano president akhala akulowa ndithu mkati mmenemu akuyenda kuti afike mkatimu muli muli ndithu malo amene atsegula apanga unveil kapena kutsegula pali kansalu ndiye pali alembapo mawu a president atsegula kusonyeza kuti atsegulira malo amenewa. Mbali naye agwira first lady pansipo asira president iwa ima mbali pa first lady koma president agwira ndithu kuti atsegulire pamene achingapo ndithu ndikuti positero apa tiona kuti pamene palembapo kuti chani pamene tili pano ndikuti ndi pachati pa base pa first floor pamene tili ndi pang'ono president akukoka ndithu chinthu chicha ndikudzatsegula pamenepo kuonetsa kuti atsegulira ndithu pamene palembapo Republic of Malawi Thyolo District Council Office Complex was officially opened by His Excellency Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi, on Thursday, September 11, 2025. Zimene zimene alimba ndithu pamenepa ndi pano akulowano ali mu corridor yapano pa first floor kumene akupitano kuti akaone makamaka afuna akaone kumene kuli maofisi ena komanso kuli conference hall imene amakumana acha council ngati kuli council meeting kuja committee cha imakhala makansala ma MP mafumu amakumana kumeneko ndiye president afuna akangoona jamati council chamber kumeneko ndimene alowa pakadali pano president tiona kuti kodi menemu akhala kuwafotokozera zotani zokhudza malo amenewa. Ameneyo ndi director amene amaona zokhudza public works amene akufotokoza nde pakadali pano analowa mu chamber mmenemu nde awatengerano kuti alowe mu office ya chairperson wa council amene amakhala kansala amakhala office yake mbuye monsemu zimene zikunalibe panopa kukwera mastepe amene ali mkatimo kuchokano pa first floor ija mbali inoyo imene analowera nde akukwerano mastepe kupitano mwamba kuoneka kuti office imeneyi ili mu floor number 3 yapano pa nyumba imeneyi ndiye akukwera ndithu mosongozedwa ndi mkulu amene amaona nkhani za works kapena zomangamanga kunoko ku konsolo ya boma lino la Thyolo ndiye atafika no pa floor number 2 makamaka floor number 3 ndiye menemu muli maofisi osiyanasiyana ndiye president akwenda nawo mu corridor mbalimu tikuona maofisi osiyanasiyana ndithu ndiye tikuona ngati apo ali ma principal internal auditor mbali nayo kuna kuti kuona chani maofisi ambirimbiri ndiye pano ndiye utatulukirano pena ndiye afuna akwere kwangati tiona okay amalozera kuti pali chikepe apa chimene anthu amakwera kafuna kutsika kafuna kukwera mmwamba pali chikepe ndithu chimene tachiona pansi chija chili chimafika ndithu kuti chimabweretsa anthu kuno ngati sikufuna kuyenda imene tayendera muja ma steps ndikuti munthu amenera kuti akwere chimene chija ndiye panopo president akuyenda bi mu corridor mkati momwemu ndiye pano akulowano kupitirabe ndithu tifuna tiona kuti kodi alowa muti apa akulowano mu ofisi ya akulowa ndithu mu ofisi ya council chairperson wa kuno ku Thyolo ndiye padakali pano akuyankhula mkatimu tifuna tingoona ngati tingathe kufika pafupi koma ndi amene ndithu ofisi yooneka yowola kwambiri.
Ulimbike ongolo kwa sosibu forma gates ayosa zimaso kima gates kwa sosibu ndi pange dokumenti zose zimezo kufunika kwa wonderful kama nditu tatokoza mwabadia nditu bwana. All right. Nditu. So, yeah. Thank you very much. Fantastic. Yes. Thank you very much. Apa taonana kuti a president analowa ofesi ya district commissioner wa boma lino la imene ndithu ndi ofesi ya bwana mkubwa wa boma lino la Thyolo amenewa ndi ofesi ya DC Hudson Kupanga. Ndiye panopa tifuna kuti ife tituluke chifukwa chakuti posera pa president akachoka amenepa ndio akhala kusesereka kubwerera pansi. Ndiye tifuna ifenso tibwerere kuti tikafike mkatimo. Koma muli zinthu zambiri mutha kuona kuti ndi ofesi ya makono kwambiri mukayang'ana pano tili pamwamba ndithu monga ndinafotokozera muja ndiye kuti muona kuti tinalowera ukamachoka panja muja ndio ndi pamenepo amene mukuonera pakanema nditi mukutha kuona kuti khomo limeneli ndi kuti ukuchoka panja ukulowa muno koma ukalowera mbali inayi umakhala kuti ukagwera chikepi paja pali chikepi paja pamenepo koma ukakhala ukuyenda pansi ndeti umazakhala kuti umazatulukira ma steps amene ali pamenepa. Kunoko ndithu zikuoneka kuti kuno ku Thyolo anthu ali ndi moyo wakulu kwambiri chifukwa chakuti chinyumba ngati ichi ndikoyamba ndithu tikhala nacho m'Malawi muno choti anthu akhoza kumagwiritsa ntchito ndi a DC akuno ndi anthu awo ogwira ntchito ndi kuti adala kwambiri chifukwa chakuti ali ndi ofesi ya makono kwambiri. Pacha timanena kuti atsegulira president pacha ndi pamenepa mawu ake ndi amenewo amene alembapo ndithu ndi posayidwa apa ifeyo tituluke ndithu kuti tifike panja apa chifukwa kuti posada kumpano president akhala kutuluka panja pano kuti yankhule mwina mawu awiri atatu asanachoke malo ano. Panja apa pasonkhana anthu ambiri ndifukwa chake mukhonza kuona ndithu kuti ena akhala pansi koma onse anthu amene abwera pano sangakwane panopa chifukwa chakuti pali anthu ochuluka ndi ena ali panja ndaona kumene wayika ku big screen kapena kanema wankulu kwambiri amene anthu akukwanitsa kumatha uonera ndithu zimene zikuchitika pansi atakhala pansi bwinobwino panjapo ena ayima onsewa ndithu njonga chakuti azitha kuona zimene zikuchitika ndi kutsatira zimene zikuchitika tsiku la lero pano pa boma la Thyolo pamene mtsogoleri wa dziko lino akutsegulira nyumba imeneyi ya maofesi a boma lino la Thyolo. Ndi tsiku labwino kwambiri kwa anthu akuno ku Thyolo chifukwa chakuti zikungotanthauza kuti anthu akuno ku Thyolo samavutikanso akakhala kuti akufuna maofesi oti akhale mwina akafuna kuti ngakhale nkhani yokhudza ichatimati ma national registration kama ID kaya akufuna nkhani yokhudza kaya akulondoloza nkhani za chuma cha masiye kaya ndi chani zonsezo ndithu azikhala kuti akuzipezera ofesi imodzi kushanda kuti akafika pano azipezeka kuti akungozungulira anthu azipezeka kuti zonsezi akupeza pa ofesi imodzi ndi zimenezo ndithu nchifukwa chake anthu akuno ku Thyolo aoneka kuti akuthokoza kwambiri boma kuti lapatsa chinyumba chabwino ngati chimenechi. Ndiye posachedwa apa a president a dziko lino atuluka mu nyumba imeneyi mucha afikira mu ofesi mwa a district commissioner mmene wafotokozera zina ndi zina ndithu zokhudza ofesi imeneyi kenaka akatero abwera kuzakhala pansi ndipo busa Reverend Frederick Kambeta ampingo wa Malawi Assemblies of God ndi amene apemphere ndipo kenaka amene akuyendesa mambo amenewu ndi Chimwemwe Kujaliwa iyeyo alipo mpano ndi amene ayambe kufotokoza kuti kenaka a president asaina mbuku la alendo
kenaka akatero akhala kuti asayina m'buku la alendo, ndipo akatha kusayina m'buku la alendo limeneli pakhala mphatso imene a district council yakuno apereka kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo sachedwa apa tikunena kuti president atuluka, ndiye tikuona kuti apo akuluakulu oyendesa console imeneyi akufuna kuti jambulitsa ndithu chithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino pamenepo. Koma manena kuti akatha mwambo ukakhatula yambika apa akalandira mphatso, timva mawu ochokera kwa Honorable Chimwendo Banda amene ndi nduna yona maboma ang'ono, ndipo akatha iwowo a president a dziko lino ayankhula, kenaka timva nyimbo ya mtundu wathu pamenepo pamene a president a dziko lino akhala kuchoka malo ano. Imeneyo ndithu ndi dongosolo limene likhalire pamenepa. Ndithu ndiye ndi mmene zikhalire pamenepa a president a dziko lino akatuluka panjapa. Ndithu ndiye izi zimene zichitike tsiku la lero, president wa dziko lino akhala kuti watuluka ndithu panjapa. Zikuchitika kuno ku Thyolo kumene kuli mwambo umenewu, mwambo otsegulira nyumba imeneyi, nyumba yofunikira kwambiri. Ndithu posachedwa apa tikhala tikuona president akutuluka. Ife ndaona kuti apa tikuona a senior chief Mphuka ndi akuluakulu anzawo ali pamenepo. Mphuka ndi amene akadera lino, komanso iwowa ndi wapa mpando wa imene amatcha kuti chiefs council. Tikakhala kuti tikukamba za chiefs council timakhala tikukamba za mafumu. Tikuona mafumu tatuluka. Kumbukani phira lipompa tulankhani wathu kuno mafumu atuluka. Kumbukani zoona blessings tikamati eni chitukuko ndi mafumu ndiye magogojalo ngati inu nomwe. Nanga mongoti magogojalo ndawatuluka kuno. Magogojalo ndi amenewa. Tikamati aini chitukuko ndi amenewa. Chifukwa akakhala kuti eni chalo sana chilandire chitukuko ndikuti palibe chimene tikuchita. Koma kutuluka kwa mafumu kokhako kusonyeza kuti chitukuko achilandira, ndipo ndi mafumu amene angauze anthu awo kuti akuyenera kuti chinthuchi achisamale bwino. So kubwera kwa mafumu ku blessings kutanthauza zinthu zazikulu ndithu kunkhani ya chitukuko ndithu. Chabwino. Kumbukani nalowa mkatemu ndi nyumba ya pamwamba kwambiri. Iwo walowamo kodi blessings imene mutu ndalowamo. Pa chingerezi yake inoti state of the art. Yes. Ndiye zimene zili mmene mumu. State of the art. Chifukwa pano pa chitukuko chapita patsogolo sipanayenera kuti tizibwerera mbuyo. Ndifukwa chake mmene mumu muone kuti ayikamo zinthu za mtengo wake ndithu zapamwamba. Ndithu chinyumba chochititsa kaso blessings. Chochititsa kaso chichwa chake chimene ndaona kuti chomata. Fesima zoti mumathanso chichwa. Pakana ukudziwa kaso. Ndithu blessings. Chabwino amene ndi mtolankhani wathu kuno Kumbukani phiri. Padakali pano ndikuona kuti a president aja komanso a first lady afika poti ajambulitsa chithunzi pene chofunika bwanji Kumbukani, chithunzi chojambulitsa tsiku loti mukutsegulira nyumba yokongola ngati imeneyi. Ndikutengeranso pa chingerezi blessings. Pa chingerezi pali mwambi amanena kuti a picture is worth 1,000 words. So chimene kutanthauza kuti mukajambulitsa tsiku la mwambo ngati limene lili pamakhala kuti mukusunga, imakhala ngati chikumbutso kuti panali tsiku timatsegulira chinyumba chimenechi, ndipo mtsogoleri wa dziko lino president Dr. Chakwera anali nawo pamwambo. Taonanso pamene pali mafumu, taonanso pali akuluakulu amene amayang'anira pa office pano pa bwana mkubwa amene mkulu woyang'anira ntchito za chitukuko, mkulu woyang'anira za umoyo. Pali anthu akuluakulu ndithu enanso oyimira zipani zosiyanasiyana ali pamene papa ndithu blessings. Ndi mmene ndafotokozera chimakhala ngati chikumbutso kunena kuti anthu adzakhala kukumbutsa
kukumbukira kunena kuti chinyumbachi chinatsegulidwa ndithu ndi mtsogoleri wa dziko lino. Chabwino amene kumbukani phiri tulankhani wathu kuno amene tabwera naye limodzi kuno ku Thyolo kufotokozapo ndithu za malo amenewa. Chabwino tikutero kuti akatha pamene pa president kujambulitsa ndi kuti abwera ndithu kudzakhala kutsogoloku, koma timakamba kuti kukhalanso kusayina buku la alendo kenaka katero timva nyimbo ya mtundu wathu maso pakhala ziwiri zitatu zochitika malo ano maso a president ayankhula. Pakatali pano a president ndithu akuyenda kuti afike pamene asayine buku asana mwambo umenewu usanayambe. Posachedwa apa tikunena kuti president akhala akusayina buku limeneli, buku la alendo losonyeza kuti ayi anabwera kuno ku Thyolo kudzatsegulira nyumba imeneyi yokongola. Okay. Padakali pano tufata asire achimwemwe kujaliwa. Ndifuna ndasire achimwemwe kujaliwa amene akhale akuyendesa mwambo umenewu chifukwa kuti postada pa president mmene akusayina buku limenelo ndi kuti pakhala mphatso imene ofisi ya DC ipereke kwa mtsogoleri wa dziko lino akangotha kusayina kumeneku. Kenaka timva mwawu kuchokera kwa Honorable Banda ngati iwo kulankhula ngati nduna imene imaona nkhani za maboma ang'ono amene unduna umenewu wa local government uli m'manja mwawo, ndipo iwowo ndi amene azutse mtsogoleri wa dziko lino kuti ayankhule pamwambo umenewu. Kumbukani lero ku Thyolo kunakhala pambo utenthana chakumasana bwa zona blessings panopa tikanena kuti kunkhani ya nyengo ndikuti talowa nyengo yotentha ndithu ndi amene wafotokozera kuthyolo kuno lero kwatentha ndithu. Fati kuno kuliti wambiri ndi nthawi zambiri mayembeza kuti mwina sikumatentha kwenikweni kuno kumazizirirapo. Kumazizirirapo kumano panopa imakhala ndi nyengo yake ndithu. Mwina tikhoza kukamba nkhani zosintha kwa nyengo zothekanso kunena kuti kumatentha inde koma sikumafika mlingo uwu. Fati nana mawu uja amene mabwera muja kuti muone kuti kumazizira jekete makoma. Kama pano kukhanga kuti mati kodi jekete ndivule. Zona blessings. Chabwino padakali pano mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera sayina abe ndithu buku la alendolo kuti akatha kusayina buku limeneli ndiye kuti pakhala gift presentation chizungu chake, pakhala gift presentation by Thyolo District Council to His Excellency the President Dr. Lazarus Chakwera. Ndipo kenaka pamene Honorable Banda ayankhula akatha kuyankhula pamene apemphe Dr. Chakwera kuti ayankhule. Posachedwa apa kuchokera ku mpingo wa Malawi Assemblies of God kuti atiyambire ndi pemphero zikoma president. Chabwino tatero moteta asira amenewo Reverend Frederick Kambeta mpingo wa Malawi Assemblies of God kuti atsekule mwambo ndi pemphero. Akatero ndikuti chimwe kujaliwa apitiriza ndi mwambo umenewo. Tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Kristu,
tikubwera pamaso panu chifukwa cha mmawa wabwino umene mwatipatsa, komanso tifuna tikuyamikireni kuti inu mawu anu amatisimikizira kuti tikuyenereka kukhala ndi moyo wothokoza. Poyamba tifuna tikuyamikeni chifukwa cha mtsogoleri wathu wa dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, amene mwayendetsa bwino kubwera malo ano. Tikukuyamikani Yehova chifukwa cha utsogoleri wawo wonse wabwino, wosasankha mtundu wina uli wonse, komanso ngakhale chipembedzo. Tikuyamika kwambiri chifukwa cha mtima wawo wa chitukuko umene Mulungu wakhala kumwamba mwapatsa kuti akhoza kugawa zitukuko posayang'anira dera, posayang'anira mbali ina iliyonseyo. Ndifake mmawa uno tasonkhana pamalo ano pa boma la Thyolo kuchitira umboni komanso kuyamika ntchito za manja awo, chikondi chimene aonesera pakutibweresera chinyumba ichi chachikulu chimene district council yakuno chikhale chikugwiritsa ntchito potumikira mtundu wonse wa Malawi kuoposaposa ngakhale chifukwa cha boma lino la Thyolo. Tikuyamika kwambiri Yehova chifukwa cha zitukuko zambiri zimene mtsogoleri wathu akuchita, misewu yapamwamba kwambiri, komanso manyumba a polisi, angakhale ma school block amene akuonekera ma primary school onse mdziko lathu lino la Malawi. Komanso sitikuyiwalanso bungwe lija la nifi limene likugawa ndalama za ngongole, komanso ngakhale fertilizer wa nifi amene akugwiritsidwa ntchito makamakaso pa ulimi wothirira. Tikuyamika kwambiri chifukwa cha madongosolo onse amene ali nawo a president, makamakaso poyang'ananso ngakhale iwo amene ali ku ma university, makamakaso powathandizira ma school fees. Mulungu wakhala kumwamba tikuyamika chifukwa cha zinthu zonsezi, ndipo tikukupemphani kuti mu msonkhano umenewu mukhale nafe, komanso tikutitsogolera ndi kudalitsa mtsogoleri wathu, kumpasa chisomo chachikulu kuti ntchito zabwino zimene ationesera akazipitirizenso. Tikupemphereranso ngakhale madera ena onse amene akhala akupita kuchokera pamalo ano kuti inu Mulungu wakhala kumwamba mupitirire kuwasamalira ndi kuwateteza, kuoposa mudalitse msonkhano wonse uno. Mwa Yesu Khristu tapemphera, amen. Your Excellency, Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of Malawi Congress Party. All the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present. Honorable Joseph Njovialema, Chairperson of the Local Government Service Commission. Mr. Hudson Kupanga, District Commissioner for Thyolo District, and all government officials here present. China Civils, contractors of the project. Honorable Peter Simbi, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Southern Region, and all regional members here present. Senior Chief Njiramwera, and all the traditional leaders here present. Reverend Frederick Kambeta, the officiating clergy, and all religious leaders here present. Olemekezeka alendo nonse oyitanidwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni nonse. Tikulandireni kumwambo ofunikiranso kwambiri mbiri ya dziko lino, pamene mtsogoleri wa dziko lino wafika pamalo pano kudzatsegulira ofesi zimenezi za konsolo ya boma la Thyolo. Olemekezeka President, athokoza kwambiri chifukwa chakubwera kwanu kuti mutha kukhala pamalo pano ndi kudzatsegulira ntchito imeneyi. Lerotu ndi tsiku lopambana chifukwa sitikungotsegulira nyumba imeneyi kapena ofesi imeneyi ndi chisangalalo, komanso tikudziwa kuti izi zikutanthauza kuti ntchito zokhudzana ndi konsolo ya Thyolo ziziyenda bwino. Izi zikutanthauza kuti anthu
akhala ndi kupeza thandizo lofunikira lomwe limayenera kumapezeka ku khonsolo mwachangu. Ndiye olemekezeka president amayi ndi abambo ndingofuna kupereka chithunzithunzi cha malo amenewa. Malo amenewa kuona kwathu mmene ililimo nyumba zinayi zosanjana chomwechi muli maofesi pafupifupi 74 maofesi ali mmenemo, kutanthauza kuti ntchito zina zomwe kalero zimene timatha kumati tikapeza ofesi ndekuti tisayinire mukenako atitume tilumphe nsewu tikasayinitse uko iye ayichikachoka uku chipite uku, pano zimenezo zizichitika mu ofesi imodzi imene ili imeneyi tsopano palibenso kupita uku zonse zizipezeka pamenepa. Ndiye kuti tingoyerekeza kuti anthu ochokera kwa Folopensi kaya nkumwakwasa kaya ndi kwa Goliati onse ndithu komanso madera ozungulira azithandizika malo amodzi popeza thandizo lochokera ku boma pansi pa khonsolo ya Thyolo. Nzabwinotu izeti sichitukuko koma chimenechi. Mbuyomu olemekezeka president amayi ndi abambo, ofesi ya khonsolo inali ili apa imene ngati mukuyiona ndi imene ndithu inali ofesi imene. Ndiye kuchoka pamenepo ndiye kuti tafika ku chinyumba ichi chosanjana sanjaja chitukukotu icho. Olemekezeka president tathokoza zikomo kwambiri fa ntchito zonse zikuchitika pansi pa utsogoleri wanu. Padakali pano ndikufuna ndiyitane a DC a boma la Thyolo. Iwowa atenga mphatso imene akuyimirira onse apa khonsolo pano akunena kuti zikomo. Ndiyitane a DC kuti abwere kuno kutsogolo kuti adzapereke mphatso imene m'manja mwawo pamene akubwera kuona. Ofesi imeneyi ikunyamulanso nthambi zosiyanasiyana, tukamba nkhani za maphunziro, tukamba nkhani za umoyo, nkhani za ulimi, nkhani zomangamanga, zonsezo zizipezeka pansi ndithu pa boma limeneli khonsolo imeneyi ya Thyolo kupereka mphatso imeneyi kwa mtsogoleri wa dziko kunena kuti zikomo. Tathokoza zikomo kwambiri olemekezeka president. Tikupitirira ndi programu itsopano olemekezeka president ndimafuna ndiyitane olemekezeka Richard Chimwendo Banda. Iwowa ndi nduna yoona za maboma ang'ono, umodzi komanso chikhalidwe. Ntchito iyi yachitikanso pansi pa utsogoleri wawo kunduna kwawo. Ndi ayitane iwowa kuti atiyankhule, akamaliza kutiyankhula ayitananso mtsogoleri wa dziko kuti atiyankhule nkutsegulira ofesi zimenezi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Lero ndi tsiku la chisangalalo kuno. Zikomo kwambiri. Tsiku la chisangalalo kwambiri bwana president kuno ku Thyolo. Ndeni sana ayambe ndichita kwacha wa chipani chimenechi. Chipani choti chikayankhula nkomachita zinthu. Dzanja mwamba kwacha kwacha. Dr. Chakwera boma ndiliti siti kusintha. Boma ndiliti ulemu waukulu inu a president a dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu mayi wathu wafuko Masteni mayi Monica Chakwera. Landirani ulemu wanu. Ndipereke ulemu waukulu kwa mafumu wathu ndisanafike kunduna. Senior Chief Chikamwera ndi mafumu nonse ma senior chief kumeneko ma TA ma sub TA. Landirani ulemu wanu. Ulemu nduna za boma a Moses Kunkuyu, a Vera Kantukule, maneki members wonse muli pano. Ulemu wanu. Ulemu inu a regional chair Bambo Peter Simbi. Landirani ulemu wanu. Ndipereke ulemu mabadera inu Bambo Babu Kamisa.
aneki member watu komanso mashado candidate onse achipani cha MCP ulemu makontrakta watu amene mwatimangira chinyumba chokongola ichi a DC aboma la Thyolo bambo kupanga landirani ulemu wanu ni maofficers onse ogwira ntchito kuno komanso bwana mujachitira kundale ndaonanso ma DC ena hakumulanje hakuchiladzulo hakupalombe nawonso amperekeza mzawo kupanga kuti achakhale nawo ulemu inu nonse amalawi abwino ofuna zabwino kuno ku Thyolo nonse amene mutamva kuti Chakwera akubwera kudzatsegula chinyumba chimene akumangirani kuno munati simukhala pansi mubwere mudzaonerere mwambo umeneyo mulandire ulemu wanu nonse mwabwera pano. Bwana President, ntchito yanga njoti ndikupempheni mwayankhule mafumu awa muyankhule anthu awa koma muja ananenera a master of ceremony nimati ndiyambe ndikupempha aliyense amene Mulungu anampatsa maso tiyambe tayang'ana nyumba iyo mofatsa ndithu. Nyumba iyi ili ukuyi bwana ndimene office ya DC zaka zambiri ku Thyolo kuno yakhala kwakhala president kuno koma office yawo inali imeneyi kwakhala atsogoleri kuno nduna zaboma kuno koma office imene amati kwathu ku Thyolo kuli office akamanena iti imene tikati kusintha kapena transforming a country kulisintha dziko kuti lioneke bwino thandauzo lake lili kuno ku Thyolo lero. Thandauzo la kusintha kuti kumakhala munthu pamoyo wina nkusinthika kubweranso pamoyo wina thandauzo lake lili kuti lero ku Thyolo. Ndipo wina aliyense amene Mulungu adampatsa maso sakufunika kuti timpatse maglasi avale. Iyo ndi office imene ma president wenawo amakhalamo akabwera. Ino ndi office imene Chakwera ananena kuti sindilola ku Thyolo kukhale mene kulili ndi amangire anthu awa office. Ambuye atikudalitsani your excellency. Bwana President, mwina mtati mungotuluka pano mupite apo muona stadium imene anzathu ankafuna atamanga wina anandifunsa mmawawo achimwendo stadium imeneyi amaifuna kumanga ndanzano anapita wacha ndeni nanena kuti ndi dziko lonse amafuna koma sakwaniritsa amalakalaka koma sachita amalingalira koma satani kodi sachita amasiyana pang'ono ndi mmene malemu Bingu amachitira. Fa Bingu mzimu wake uzusa mumtendere amataka nena chinthu amachitani amachichita ndipo amauza wanthu kuti tizichita dream in color. Chifukwa chake bwana mukapita kuti Longwe kucha mmapeza ma building awo amene Bingu adamanga. Tsono enawo amangoti akanena kumagona unena umagona osachitapo kanthu kusiyana kwa inu nkumeneko. Inu bwana lero nene mawawo muyenda m'mapazi akamuzu muyenda m'mapazi a Bingu oti mkanena chinthu chimodzi nthawi yomweyo chinthu chikumatani kodi chimachitika. Chifukwa inuyo bwana munakhala kuti munali munthu osafuna omanga sidakamangidwe office stadium sidakamangidwe nyumba za polisi 50 pa Lucheza sizinakamangidwa boma primary school ya double story kwakhala ma president kuno bwana sadamangeko primary yosanjikana mwamanga ndi inuyo kuno ku Thyolo olanthuwa akuona kuti president uyu akamanena zimatani kodi zimachitika. Difference ya leadership umafuna uchita zinthu koma osachita ndi wina kungonena kuti ambuye akandithandiza nkapeza ndalama ndikuta nini ndikumangirani zinthu nkumatani kodi kumachitika. A president Mulungu akudalitseni. Ndimafunanso ndinene chinthu china pali chimodzi chimene chaonetsa kusiyanitsa kwa utsogoleri wa inu ndi amene adapita mbuyomo. Amati enawo amatsatira mavoti inuyo kuno bwana anthu ambiri sadakuvotereni mudakatha kunyanyala kuti ineyo sindimanga office ya DC sindimanga stadium sindimanga boma primary school yosanjikana sindimanga Limbe bridge sindimanga msika wa kumtambanyama sindimanga nyumba za polisi mudakatha kunyanyala
ndipo anthu ena ozowera ndale zachikalekaleso anakatha kukumvetsetsani. Koma inu munanena kuti ndifuna ndilionese dziko kuti ine ngakhale ndili Chakwera ochokera kudowa kapena kulilongwe, koma anthu aku Thyolo ndi Amalawi. Anthu aku Thyolo amakhoma msonkho. Anthu aku Thyolo ngofunika zinthu zabwino. Bwana lero munthu wa ku Thyolo ena anatulutsa wairesi yawo nkumati ayi Yesu tikukwezi tinkafuna umanga ndife zikomo. Ambuye akudalitseni. Amalawi akesi awa owanamiza. Amalawi awa adatsegula chani kodi maso. Simunatengere vote, Your Excellency. Mwatengera tsogolo la ana awa, mwatengera tsogolo la anthu awa. Mukufuna Thyolo itapita pachani kodi patsogolo. Simunatengere kuti mmachokera kuti. Uwu ndi utsogoleri umene Amalawi akhala akuwulira kwa nthawi yayitali. Bwana ndingathawi yankhula zambiri, muli ndi ulendo wautali. Pali zina zimene mwachita kuno ku Thyolo zofuna kuwatukula anthu aku Thyolo. Mwachitsanzo, Your Excellency, ngongole nifi zija zopenga madimba zija mwapereka kale ndalama yoposa 1.1 billion kuthandiza anthu oposa 2,800 akuno ku Thyolo kuti adzilima madimba. Your Excellency, that's not a mean achievement. Ntukula pa Koma kunoko mwezi uno 1 billion. That's not a mean achievement. Anthu wake aku Thyolo simumulabadira kuti kaya kuli voti kaya kulibe voti. Chimene mulabadira inu ndofuna kuti anthu aku Thyolo mioyo yawo ipite pachani kodi patsogolo. Bwana ine sindikudabwa kutachitika cyclone Fred kuno ku Thyolo ngati pali president amene adabwera nkumayenda muti ni muti. Mafumu awa ndi mboni kuwayendera anthu awa adali pa chipsinjo. Bwana kuno kuli njala. Anthu mwaona apawa ali pa njala. Cyclone Fred ija sanachire anthu awa adakali pa ululu. Munatumiza matumba 90,000 kuti adzigawana. Ine ngati nduna bwana ndakulemberani kale report loti matumba 90,000 pa mwezi sangatani kodi sangakwane. Moti anthu awawa akusoweka. President ngati inu oti mkabwera kuno mkaonjezere matumba achimanga adzitana anthu amenewo adzilandira. Bwana nsati kuyankhula kwa Koma zochita nzambiri ndiwayankhula abale wanga ku Thyolo. Mwina muzidabwa mukuti abale chifukwa chani. Fa bwana ndakwatira paseli pomwepo. Zaka 20 ndili nkamwini. Bwana ndaphunziranso konkuno. Bwana ndagwiranso ntchito ngati mlangizi konkuno zaka 10. Kwa senior chief mphuka. Bwana ine paliponse kuno njira ndikuidziwa. Amalawi awa ndikuwadziwa. Kwa nthawi yayitali anthu aku Thyolo anamizidwa. Kumango pakidwa mafuta pakamwa. Kumangoti president amachoka ku Thyolo koma aku Thyolo umagona ndi njala. Kumango thandizika anthu ochepa. Your Excellency, anthu awa akhala pa chipsinjo kumangoti ku Thyolo. Kuno anthu akuvutika m'midzi mbwana. Akusoka inu. Ena awa palibe chimene angawachitire. Anawayesa kale. Bwana munthu akayesedwa kale nkumanena kuti umulembaso ntchito utampatsa zaka 6 wina zaka 8 kuphatikiza zaka 14. Anthu awa alibenso nthawi yomayesaso munthu wina amene adalephera kale. Tisanene mobisa pano. Tinene kuti president timafuna ife azithandiza pa mavuto pa njala. Azitiyendera pa Cyclone Fred. Azitipatsa chitukuko. Mosakondera adziyang'ana wina aliyense. Amene ndi president amene timantani ife timamfuna. Munthu amene yoyo mukayenda dziko lonse la Malawi palibenso wina woposa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Achakwerawa akapita kukalonga ali ndi zimene angaloze. Kuchitipa zimene angaloze. Kunzimba zimene angaloze. Kuno ku Thyolo zimene angaloze. Kuzomba tukupita ndipo mpano bwana. Stadium ija ili mafezi atatu. Phase 1, phase 2, phase 3. Lero mukatsegulira phase 2. Phase 3 simudayambe. Koma mwandilembera kale ngati nduna maboma ang'ono kuti achimwendo October 1 tiyambe phase 3 ya Zomba Stadium. Koma pano anthu azisewerako mpira kumeneko ndetu kukatsegulira Zomba Stadium. Bwana munakhala ndi nthawi kuzomba kuja nakakulolani mukayende misewu yatala. Mwamanga misewu malo 6 yatala kuzomba kuja. Bwana mumanga nyumba za polisi kuzomba kuja. Kumene kuja sikuti anthu adakuvoterani kwambiri koma inu mmakonda Malawi. Abale anga ku Thyolo ndikupempheni pa 16 September wina asakunamizeni. Musavotere kuti uyu ngwakuno ndeti mpatse vote. Muvotore munthu amene apitirize zitukuko amene dzina lake ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera.
Your Excellency, nima wamenewa motichepetsa ndikupempheni kuti mutiyankhule mmawa uno. Zikomo kwambiri bwana. Thank you so much. Zikomo kwambiri, zikomo. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of the Malawi Congress Party, all the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present, Honorable Joseph Njomvoyalema, Chairperson of the Local Government Service Commission, Mr. Hudson Kupanga, District Commissioner for Thyolo District, and all government officials here present, China Civils, contractors of the project, Honorable Peter Simbi, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for Southern Region, and all regional members here present, Senior Chief Nchiramwera, and all the traditional leaders here present, Reverend Frederick Gambetta, officiating clergy, and all religious leaders here present. Olemekezeka alendo nonse oyitanidwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni onse. Ine ndathokoza kuti mpata wotsekulira ofesi imeneyi wapezeka, chifukwa ndali ndi nkhawa kuti mwina sizitheka kutsekulira nyumba imeneyi zisankho zisanafike. Koma nthokoza atsogoleri ambiri kuno ku Thyolo munanilimbikitsa ndi kulimbikira kuti ndibwere. Choyamba chomwe chanibweretsa kuno ndi ulemu. Naona kuti sizingakhale za ulemu kuti boma langa limange ofesi ya DC kuno ku Thyolo koma ine nsadzatsekulire. Sizingakhale za ulemu kuti chitukuko chomwe ndakhala ndikumanga kuno ku Thyolo nsadzachiyendere. Sizingakhale za ulemu kuti mafumu ndi atsogoleri akuno tisadzakulimbikitseni pa ntchito ya chitukuko chomwe takhazikitsa kuno ku Thyolo. Chachiwiri chomwe chandibweretsa kuno ndi choonadi. Anthu akuno maboma ku Thyolo, ku Mulanje, ku Phalombe, ku Chiradzulu amapwekeredwa ndi anthu andale omwe amafuna kuti aziwabwatika ni bodza. Koma zimenezo sizabwino ayi. Mwachitsanzo, kuno wena azungulira kuwauza anthu kuti ngakhale ndikubwera kudzatsekulira ofesi imeneyi, lamanga ofesi imeneyi si boma langa. Dzuloli wina sanagone utereko, wakhalira akuzungulira konseko akuti kuwauza anthu kuti wamanga ofesi imeneyi si Chakwera.
Kodi ndale za ku Malawi zafika meyo pati? Ndale za ku Malawi zafika powanamiza anthu anu omwe tukoma ncholinga choti ati anthuwo adane ndi ineyo. Ayi ndithu Ambuye akhululukirenso anthu amenewa chifukwa sizabwino zimene akuchitazo ayi. Komabe naona kuti sizikhala za chilungamo kuti nsabwere chifukwa kunonso nkwathu ndipo ino akuno ndinunso Amalawi. Abale wanga weni chifukwa wena amangoganiza kuti ayi anthu a mtundu wanga ayi amene ali kulilongwe kuno nkumango wabisa koma kuno kuli mafumu achichewa nkhaninkhani awandandauko. Mutawafunsa akuwuzani kuti sindikunama komanso adzukulu wanga kwawo nkuno ku Thyolo chifukwa ine zosankha mtundu sinizidziwa. Ndipo m'Malawi monse muno kulibe komwe tamanga ofesi ya DC ngati imeneyi nkuyamba uku. Ndiye ndikuthokozeni nonse amene mumagwirizana nane manja kuti ntchitoyi itheke. Ndi mawu amenewa I declare this DC office officially opened. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. Zikomo kwambiri olemekezeka President chifukwa cha nthawi yabwino yomwe tinali nayo pano yoti inu mwatsegulira ofesi imeneyi. Zikomo kwambiri. Padakali pano ndikufuna ndikupempheni kuti tiyime tsopano tiyimbe nyimbo ya mtundu wathu. Mlungu dalitsani Malawi mumsunge mtendere gonjetsani adani onse njala ntenda nsanje luzitsani mitima yathu kuti tisaope dalitsetso goleli nafe ndimai Malawi. Thank you very much for your congratulations. Nyimbo ya mtundu wathu kusonyeza kuti mwambo umenewu wathera pamenepa. Asanayimbe nyimbo ya mtundu wathu tamva mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyankhula kwa anthu akuno ku Thyolo makamaka pa za nyumba imeneyi imene amanga kuno. Ndini mtolankhani wathu kumbukani phiri kwa posera apa President akhala akuchoka malo ano ndipo akufuna atapatsana chanza ndithu ndi mafumu osiyanasiyana amene akundanda kutsogoloku kuti posachedwa apa ndiye kuti akhala akuchoka pano. Koma tikuona kuti kunjaku ndiye kuli anthu ochuluka amene abwera tsiku la lero amene azakhala nawo pano. Mwambo wake suti wakhala utali kwenikweni chifukwa choti President akuthamanganso kuti apite kucha kuzomba. Kumbukani mwachidule kwambiri ungayankhulapo zotani zimene ayankhula President tsiku la lero mwachidule kwambiri. Blessings mtsogoleri wa dziko lino anena kuti ndiosangala kwambiri kuti akutsegulira chitukuko chimenechi chifukwa chokuti anali ndi chidwi kwambiri kuti chitukuko chimenechi chitheke ndipo anali ndi nkhawa kuti kodi chitukuko chimenechi chitheka kuti tichitsegulire chisankho chisanafike. Ndiye anati ndiosangalala kuti zatheka ndithu
koma anati ndi odandaula kuna kuti usiku wathawu kunali anthu ena ogwiritsa ntchito mikuza mawu kumazungulira boma limeneli kumanena kuti chitukuko chimenechi si cha boma lawo, ndipo anati izi ndizomvetsa chisoni kuti ndale zisamafike pamenepa yayi, koma anati iwowo ali ndi chidwi chonena kuti boma lililonse mdziko muno lilandire chitukuko chifukwa chokuti wina aliyense mdziko muno ndi Malawi posatengera zigawo. Tikhoza kufotokoza choncho mwachidule zimene alankhula President malo ano. Ndithokoza kwambiri kumbukani. Zikomo kwambiri. Amene ndi mtolankhani wathu kuno kumbukani phiri amene ndithu nayi limodzi kuno. President afika malo ano kuno ku Thyolo kutsegulira nyumba ino ya kuno ku Thyolo ya DC, anafika koyamba na wafotokozera kenaka anadula ribbon ndipo anakwera mwamba mukwanguona ziwiri zitatu nyumba imanga motani kenaka nimene yamatsika pansipa kuzakhala ndi zolankhula zosiyanasiyana. Ine ndi Blessings Kanache ndifuna kuthokozeni mna pamenepo amene amati jambula kuno ndi Eliza Tembo, Patrick Justo pamakina, osayiwalanso timu yonse imene inali kuno imene tinali nawo limodzi, osayiwalanso Angel Chima ngati amene amatsogolera timu imeneyi, komanso kumbukani phiri ngati mtolankhani wathu, komanso Nyakwawa uswali nafe amene anali kuno. Ine ndi Blessings Kanache, komanso tinali ndi ma engineers athu Kapawike ndi Mphande amene anaso limodzi konkuno. Ine ndi Blessings Kanache ndifuna kubwezereni mmanja mwanzathu ku Radio 1 komanso ku Kwacha kuti tipitize maprogramu otsatirawa. Mwakomanonse. My name is Lazarus, President of Malawi. For the past few years, President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more. To end hunger and ensure food security, President Chakwera will introduce universal affordable fertilizer, continue affordable import programs, expand mega farms. Over the next 5 years, he will create 3 million jobs by boosting investment in agro-processing, tourism, mining, and expanding access to NIF loans and Agricom capital to support youth enterprises. He understands that development thrives on justice. President Chakwera will strengthen the rule of law so no one is above it and introduce reforms to fight corruption and uphold accountability. President Chakwera has prioritized the improvement of service delivery across all sectors. A strong society that will deliver a self-reliant and inclusively wealthy nation. A vote for Dr. Lazarus McCarthy Chakwera is a vote for opportunity, for jobs, for food, for wealth, for justice, and excellent service delivery. President Chakwera and the Malawi Congress Party, taking our development forward. Your vote is the vehicle that keeps our country moving. And I am once again offering my services as a driver who is ready to continue taking your development forward. Pa ulendo wake ocheza ndi wanthu mchigawo chakumwera komanso kumvuma lachinayi lino pa 11 Septemba, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera 8 koloko mmawa akayendera ndi kutsekulira ofesi yapamwamba ya konsolo ya boma la Thyolo, ndipo 10 koloko akakhala akutsekulira Zomba City Community Stadium. Tiyeni tonse tikaonere limodzi mpira wachitanyu pakati pa timu ya Red Lions ndi Namikango Stars. Akachoka kumeneko, President wa dziko lino achiritse misonkhano yoyimayima kuchokera paliwonde Msanama Trading Center, Mdaja Trading Center, Namwela Trading Center, ndipo pomaliza Mangoshi Main Roundabout. Manso mai alefa matoto ndi ena mwa anthu amachita malonda wawo kumsikawu, ndipo akuti moyo wanga siku ndi siku ndimapanga business ya hardware. Sikatuno koyambilira
chitukuko chinalibe chotivuta tikuyembekeza kusuka kuzazikulu kunali kuti sika ukakhati wasegulidwa amba kugwira ntchito ndi kuti malonda athu ndithu akhala kupita pasogolo. Business imene timagulitsa ndi ya tomato, koma mavuto amene takhala tikumana nawo ndi vuto la kusowa kwa nsika, koma lerolo tikuona kuti pabwera nsika wa nyuwani ndiye tikuoneka kuti mavuto amene wachepa chifukwa timatha kukhala pa mvula pa dzuwa ndiye ndimene zilili munsika umene ukuoneka kuti kwaseguliridwa tizikhala malo otetezeka. Malonda athu ayenera kupita pasogolo komanso kuboma kupitanso pasogolo chitukuko chifukwa tizitha kumadula matikiti moyenerera ziphaso zolongosoka ndiye kuti china chilichonse chiziyenda bwera. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha chitukuko chimene atitumizira kunoko kwatiye Khwetemule, tili osangalala kwambiri chifukwa kunoko kukuoneka kuti chitukuko chathu chapita pasogolo, anthu enanso amadera ena akamadusa akumatha kumasirira chifukwa cha chimene atipangira boma. Pozindikira kuti munthu wa thanzi ndiye amakangalika pa chitukuko, khonsolo ya Thyolo ikulimbikitsa za umoyo m'bomali. Khonsoloyi yamanga zipatala za amayi apakati m'madera angapo m'boma la Thyolo. Cholinga nkuchepetsa mitunda italiitali yomwe anthuwa amayenda yofuna kupeza thandizo la chipatala pa uchembere wabwino. Zipatalazi azimanga m'madera a TA Nguluwe komanso TA Kapiji m'bomali. Ni kuti tikafika nawo kugoma kucholo kwa malero tikuona zinthu zodabwisa kwa basi. Lero litili ya chimwemwe, lero litili ya chimwemwe, chifukwa kuno kwa mikate kunalibe chipatala. Ili ndi gulu la amayi ochokera kwa mfumu Mikate TA Kapiji m'boma lomweli la Thyolo. Amayiwa ali mchimwemwe chodzaza tsaya kamba kakubwera kwa chipatalachi mdera lawo. Iwo akuti m'mbuyomu akhala kukumana ndi mavuto ochuluka maka nthawi yochira ikakwana. Mayi Ethel Makawa ndi mayi Aida Alfred akusimba momwe amavutikira chipatalachi chisanabwere. Vuto lotalikira chipatala linandikhuza ndatenga mimba 2021 kunapezeka kuti matenda atandiyamba basi ninadzayang'ana wanjinga chifukwa chotalika cha ulendo chifukwa kutalika kukafika ku health center kukhonjeni ndi 7 kilometers then nazapeza wanjinga wandinyamula koma titafika kusogolo uko timati muzi mwa abeula njingeje nazaduka cheni kwapeza kuti basi nyamata uja nazatenga chani njingeja waisiya ine ndayimapo kuti akafufuze chani zosikonzera njingeja ali nkati mofufuza basi kunapezeka kuti ine nthawi yange yochira yatani yakwana basi natani ndinachirira pansi paja zinayi zovuta chifukwa anthu nthawi imene ana anali kupita ku skulu anali akutidusa pamenepo komano tinazikakamizira mpaka nazinatheka tinanyamuka takafika ku health center kukhonjeni komano anatilandira movuta chifukwa nchitido chiti amunsewu analesa kalekale. Nditatenga pathupi 2016 napeza kuti nthawi yochira itakwana ndinauza anthu kuti azandivuta ananditenga kumandiperekeza koma nthawi imene ndalama tinalibe timayenda pansi titafika mkampani Magede muja ndamene ndinachira kwanachira movuta faki anthu amapulula nteza matani ndakhala ngati zopasa ndabe ulemu zochoserana ulemu nachira pansewu koma papa ndifonya ndidathwa chokuti chipatala chili pafupi tizichira moyenerera komanso sitimayendera transport tizifulumira kuti papa ndi pafupi kwapapo timaopa chifukwa chokuti oloti nyamuka kuipata kumafuna chokudya nde tikhoza kukavutika papa ndi pafupi kuti tikhoza kumangothamanga sitingati ulendo wautali. Kodi adindo m'madera komwe amangako zipatalazi akuchitapo chiyani kuti chitukukochi chisaonongeke? Mayi Agnes Moses ndi mfumu Nguluwe
kwa tiye nguluwe m'boma la Thyolo ndipo akufotokoza motere. Ine ngati mfumu chipatala chisamalirika chifukwa chili m'manja mwathu tikunena ulo panopa pala chitetezo amene tinayikapo kale amakhala kuyang'anira malo ano usiku wonse amakhala kugona pano. Choncho njira imeneyo ndimene tikayikhazikitse pano kuti mwina chipatala chikhale nacho mpaka nasogolo. Pozindikira kuti mmera mpoyamba, khonsolo ya Thyolo yamanganso mndandanda wophunzirira pa sukulu ya Mbendera Junior Primary ncholinga cholimbikitsa maphunziro. Bambo Silence Gremu ndi mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi ndipo akuti tinayi ndi mavuto akulu. Sukulu ino ndi Junior Primary ili standard 1 mpaka na standard 6. Tinayi ndi maklasi anayi okha. Kutanthauza kuti maklasi ena awiri amakhala panja. Paselipo panamangidwa kansasa ngati makolo anaona kuti ana asamangophunzira pa dzuwa. Kwabe zinali zopelewera chifukwa pamiyala nthawi ya mvula zimakhala zovuta kwambiri. Oti ana amaphunzira movutika. Koma ndikubwera kwa block iyi tapepukidwa ndipo ndife othokoza kwambiri. Ngakhale ana ena amene analibe chidwi chobwera ku sukulu abweranso ku sukulu chifukwa choona block imeneyi. Moti ndi pempho lathu kuti mwina block inaso itati yabwera zithandizirabe kuti mwina sukulu ikwere ifike standard 8 chifukwa ana amapita sukutali. Chotero zapereka chikoka chachikulu kwa ana. Nayenso Yankho Gremu yemwe ndi wophunzira wa pa sukuluyi akuti kubwera kwa mndandanda kubweretsa kusintha kwakukulu pa maphunziro awo maka mnyengo ya dzinja. Iye akuti asanamange sukulu imene timakumana mavuto ochuluka. Mangananso kuti mvula ikakhala kuti ikugwa timapita kuti tikalowe ndi ophunzira kuti silingathe kuphunzira nawo limodzi. Komanso olozuwa likatilaumba kwambiri timatha kuweruka ku sukulu kuno mwachangu. Sukulu imene kwapangisa kuti tisama jombe ku sukulu tisamaweruke mwachangu komanso tizitha kuphunzira masuka ndithu. Ntchito zachitukuko m'boma la Thyolo zayenda bwino ndipo zagwiritsa ntchito ndalama zopitirira 600 million kwacha kuchokera ku thumba la JESID. Bambo Isaac Mdindo ndi mkulu woyang'anira zitukuko za khonsolo ya Thyolo ndipo akufotokoza. Ndalama zimene za JESID tamanga ma classroom block ngati kunoko kwa Mbendera, tamanganso kwa Mbawera imodzi so classroom block imodzi ndi Thyolo South kuliso block imodzi metamanga. Apart from that tamanga ma health post kuna Mikate ndi kuna Matuni. Komanso tamanga nsika pa Ntambanyama, nsika wabwino kwambiri. Komanso tapanga project yoika madzi m'midzi chakwa Goliath uko ndi ku Thyolo South so kuli malo ina amodzi amene tamanganso taikaso madzi amene. Pamwamba aponso tili ndi project ya irrigation ku Kongono scheme imene last time inapangidwa wash away ndi Cyclone Fred komabe taonetsetsabe kuti anthu ajatisasiye chonchi chaso tikupita konso panoponso kuti timalizitse ntchito imene tapatsa. So ndizituko zokwana around 10 zimene takatupanga ndi ndalama za JESID kuno. Kudzera mthumba la JESID, khonsolo ya Thyolo ili mkalikiliki kubweretsanso zitukuko zina zowonjezera mbomali. Nawa Bambo Andrew Jafari omwe ndi mkulu woyang'anira zachuma kuno ku Thyolo. Talandira 1.2 billion kukwera kuchoka pa 775 million. Tapange make kuti tiperekenso zitukuko zina mwina zopitirira pamene tapanga. Tikufuna timange primary school imene ndi upstairs. Tikufuna timange mlato umene tikufuna kulumikize boma lino la Thyolo ndi boma la Blantyre kuti tikhozoyenda njira idule. Malo mopita ku Blantyre kudzera kulimbi tizizera nsewu umene ukatuluka pa Mpemba mwapita ku Chikwawa. So malingaliro athu ndi otero. Ntchitoyi akuyigwira ndi thumba la ndalama zokwana 100 pereka ku makhonsolo onse omwe achita bwino kudzera ku National Local Government Finance Committee NLGFC. Uthenga ufunika kwambiri kuchokera kwa unduna wa zaumoyo. Undunawu ukudziwitsa anthu onse kuti tsopano kwabuka matenda a mpox omwe ndi amodzi mwa matenda opatsirana. Matenda amenenso alibe mankhwala pakadali pano. Zizindikiro za matenda a mpox zimafanana ndi za matenda ena, koma zina mwa izo ndi monga kutentha thupi, komanso amatha kutuluka amanabere. Odwala matenda awa amakhozanso kutuluka matuza mthupi umene amaoneka ngati mwina katsabola koma okulirapo. Amakhozanso kutuluka zilonda zapakhosi. Zina mwa zizindikiro za mpox zimenezo. Matenda awa amafala
pakati pa anthu makamaka ngati munthu odwala matendawa atsokomola kapena kuyetsemula kapena kulankhula pafupi ndi anthu ena amene alibe tizilombo ta matenda amenewa. Akhoza kutenga matendawa ngati tikugwiritsa khudzana ndi zimene akugwiritsa ntchito munthu amene akudwala matendawa kapenanso ngakhale pogonana ngati wina ali ndi matenda amenewa. Kapewedwe ka matendawa nkosavuta. Tikhoza kupewa mpox posamba m'manja ndi sopo pafupi. Komanso tikhoza kupewa matendawa ngati sitikukhudzana ndi madzimadzi ochokera mthupi mwa odwalayo. Komanso tiye titalikirane ndi amene akudwala matendawa mtunda osachepera mita imodzi. Tiye tionetsetse kuti ngati tikudwala matendawa tikuvala mask kuti pamene tikulankhula tikuyetsemula kapena tikutsokomola sitikufalitsa kwa anthu ena. Tiye tionetsetsenso kuti pamene tikugonana tikugwiritsa ntchito makondomu. Ngakhale munthu atapezeka kuti anali ndi matendawa koma wachira tikulimbikitsabe kuti agwiritse ntchito makondomu kwa kanthawi mpaka tizilombo titatheratu mthupi mwake. Tionetsetsenso kuti tisakhudzane ndi zofunda kapena zovala kapena ziwira zilizonse zimene odwalayo akugwiritsa ntchito pamene yeyo ali ndi matendawa. Undunawo ukulimbikitsa onse amene akusonyeza zizindikiro zimenezi kuti abwere ku chipatala msanga kuti tidzawayeze ndi kutsimikiza kuti ali ndi matenda mpox kapena ayi, ndipo akapezeka ndi matendawa adzathandizidwa moyenera. Ngakhale tikunena kuti matenda a mpox alibe mankhwala enieni ochiza mpox iyo ndipo amathapa okha, koma ku chipatala timapereka mankhwala osiyanasiyana motengera mavuto ena azaumoyo amene munthuyo ali nawo chifukwa cha mpox. Potero ndikuti matenda a mpox aja amatha mwa iyeyo msanga. Tilimbikitsane kuti matenda ambiri titha kuwapewa potsatira njira za ukhondo. Kafukufuku akusonyeza kuti matenda ambirimbiri oposera theka la matenda opatsirana amene timawatenga tikhoza kuwapewa potsatira njira za ukhondo, kuphatikizapo kusamba m'manja ndi sopo pafupi. Kumbukirani, kupewa kuposa kuchiza. Moyo ndi mpamba, usamalireni. Uthengawu akukupatsirani ndi aunduna wa zaumoyo. Maluzi nje. Fill your pockets with lots of cash through MBC2 on the go. Maluzi nje. How to enter? Just dial *4342*10# on your mobile phone. Enter your preferred number of tickets. You can buy up to 10 tickets for just 400 kwacha each. Enter your Airtel money on Pamba PIN. After you purchase, you will receive a ticket ID via SMS for each session. The more you play, the bigger your chances to win real instant cash every single day. Tune in to our daily live raffle draws on MBC2 on the go and Facebook page and see if you are today's lucky winner. This promo is regulated by Malawi Gaming and Lotteries Authority, MAGLA. No persons under the age of 18 are allowed to play. Terms and conditions apply. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mai Macheza 2025. Sunny Money, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Mai program. As Sunny Money, we are 100% committed and focused on taking an active role in transforming economic life of women. For advertising and sponsorship, please call 0886 703 159, 0888 891 194, or 0881 551 344 and book your spot today. It's on and it's happening at the BICC in Lilongwe on the 15th October 2025. Zokonda Mai Macheza 2025. Don't miss it. Ikoza kusinta zintu voti yanga. Bungwe loyendesa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC likudziwisa anthu onse kuti kuponya voti pa chisankho chachikulu ndi lachiwiri pa 16 Septemba kuyambira 6 koloko mmawa mpaka 4 koloko masana.
onse amene folokoloko idzawakwanire ali panzere sadzabwezedwa ndipo adzavota. Oyenera kukaponya voti ndi omwe analembetsa mukaundula wa voti pokonzekera chisankho cha 2025. Onse amene sanalembetse voti sakawalola kuponya voti. Kumbukirani kutenga chiphaso chanu chovotera popita kukavota. Ngati chinatayika, tengani chiphaso chanu chaunzika. Ngati ziphaso zanu zinasowa, kutayika, kung'ambika, musadandaule. Pitanibe kumalo omwe munalembetsera voti ndipo ogwira ntchito ya chisankho akayang'ana dzina lanu mkaundula wa voti. Dzina lanu likakapezeka, adzakulolani kuti muponye voti. Chonde dziwani kuti kutsimikizira mayina mukaundula wa voti kukayamba ndi kuyika chala chanu pa makina amene akaonetse nkhope, dzina lanu ndi komwe munalembetsera voti. Mukatero, dzina lanu akalitsimikiziranso mukaundula wa pepala amene akhalepo pamalo oponyera voti aliwonse. Dziwaninso kuti mamonitala akakhala nawonso kalembera kuti azitsimikizira amene akuponya voti. Akatsimikizira dzina mukaundula wa voti, mudzapita pa deski yachiwiri pamene mukayike chala chanu cha mkombaphala mu ink. Chonde, ink imeneyi siyoopsa ku moyo wa munthu. Choncho musavutike ukayichotsa mukapita ku nyumba. Mukatero, mukapatsidwa ballot paper yoyamba ya president ndipo mukapita pakanyumba komata kuti mukasankhe amene mukufuna ndi kupinda bwino lomwe kuonetsa kuti kumene mwavotera kuli mkati ndi kuponya ballot box. Mukatero, mukapita pa deski yotsatira pamene akakupatseni ballot paper ya phungu wa nyumba ya malamulo ndipo mukapitanso pakanyumba koma ndi kusankha amene mukufuna kupinda ndi kukaponya ballot box. Kotsiriza, mukatenga ballot paper ya kansala ndi kupitanso pakanyumba komata kusankha amene mukufuna kupinda ndi kukaponya m'bokosi. Povota, onetsetsani kuti mwachonga kapena kudinda m'bokosi limene lili pambali chakumanja pa chizindikiro cha munthu amene mukufuna kumuvotera. Chonde, dziwani kuti pa tsikuli ndikoletsedwa kuvala makaka achipani, kupanga misonkhano yokopa anthu kapena kupanga zachiwawa pamalo oponyera voti, chifukwa kutero ndi kuphwanya malamulo oyendetsera zisankho. Mukavala makaka achipani kapena opikisana nawo wina aliyense, mudzabwezedwa kuti mukavale bwino ndi kubweranso. Anthu onse aulumali, amayi oyembekezera, achikulire, sakuyenera kukhala pa mzere, koma akazizindikiritse okha kwa oyendetsa chisankho kuti awathandize kuponya voti mwachangu. Dziwani kuti tsiku loponya voti lidzakhala chuti. Choncho mukupemphedwa kuyamba kukaponya voti musanayambe kukagwira ntchito zina zimene mungafune pa tsiku limeneli. Kwa anthu olemba ntchito amene mudzafune kuti anthu agwirebe ntchito pa tsikuli, chonde dzawapatseni mpata anthu anu kuti akaponye voti ndi kuzapitiriza ntchito popeza uwu ndi ufulu wawo. Kumbukirani kuti kuponya voti pa chisankho chachikulu ndi lachiwiri pa 16 Septemba kuyambira 6 koloko mmawa mpaka 4 koloko masana, ndipo aliyense akaponyera voti kumene analembetsera. Kulibeko matransfer. Voti yanu, ufulu wanu, mphamvu yanu. Cash yapweka. Osafuna makobiri zake izo, anzano akuphula cash kudzera mu cash yapweka pa MBC TV1 ndi MBC Facebook page. Kuti mulowe nawo mmasewerowa, imbani *4342*9#. Lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena mpamba. Raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero, sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Anthu amphumi azisankhidwa kuchokera m'maere tsiku lililonse live pa MBC TV1 ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zidzatsatidwa. Bazindu zonse zomwe inu mwandichitira. Chimwambo chija cha Zokonamayi Macheza chaka chino cha 2025 chilipo.
Mambo. Osaiwala Zogonzama Imacheza 2025 Ilipa. Muyaka nsanu ipiteyi boma ja Dr. Lazarus Chakwera jitesere itukuko yakolekangana maupate gesoboka chirambo chino upande wa kungupuko kwaliwa nombe nawo kana usigalira mu nyuma itukuko yejinji itendeke mu upandeu maka maboma gazomba machinga baraka na mbosoni mangochi magambo gangali mboni gasa kusawusha kuluwala kwete tujaole kuzomba buyaka yanone peyi vandu vapita kuzomba kalakala mpaka simonje ligongo lyakuti achakwera asandwisye kumalo kwamanyika gani lina lyakuti kuirindo kuvasamba nokutawuni panyuma pakuta vansi watala kutyochera pansewu kuja kuchawe kupita mumusi mwambo chechentiya kuja kupochera nsewu kutyochera kuchangalume mama Plandina Inusa vamumusi muchechirunga upande wambo chechelumbe nga kusisa malowe gawo nambo kuwechitali ganga pandanda seukini utaidwe anthu ajisije mokulaga moti nagapera muntu alo aseta kwa kuchipatala lwasijendaga mwakulajira ndiye kuti akunoma transport ngiyaikaga pandanda apa ajendaga anthu apasi pane mwine wane kwa mema kwa kwapatira nambo pakuchilinga chichansewu antakini umale koti majendeleka kwapaga kufewekera ugali moloji kombera kuikako antanjinga sikwendaga chinenepe tikuthokoza kwa anthu atiseche chitukukochi ilongo awele pata afewese majendelero ga anthu wakulwala anthu amabizinesi anthu aipembezo akwenda maonera chi mwagopoka antana chaonera wasukulu kweni akwenda chinenepe musewu nombe nawo mweche mmanga kwambuje chelumbe peko nsewu watalawo wapite mmusi mwawo akulondesya ipisya yaiwere kusimana ni wandu wawo nsewu werewu kani utawidwe weji twalichipa masausiko basi gongo kwera njinga twalijigamba kugwa chine chili choza kuti tujende ngakomboleka atamosi wandu kola chitumbo kuti tupite nawamu ajajinja atesireje muitala nambo lero pakuikaga were nsewu wetu wakutogolera ko basi gongo wandu pakali pano jwali jose akutogolera samona akuno kutauni nombe mwenye senior group village headman chenti ya 2 akutiligongo lya were nsewu kumalo kukwali chikumigunda ndikumanyika nilina lyakuti kuirindo samba nokusandwicha kutauni mwenye chenti ya 2 akuti awere kuwenda nsewu kuboma kutandi akalakala pangaliso nileje nambo boma ja Chakwera jiji apikene kulira kwawo muyaka yejinji ipiteyi tuwerepe tuli kuwenda kuboma yansewo nambo kwambaga kutulemba kuti abasi chipempo jenu jipikanishe kutuyawulepo kuboma kwa ipereshe chikomboleshe ni muyaka yose pe ipiteyi tuwetule kuwenda nambo chikamo chilonga chipata padakali pano panditu wejiwo tulivakunyadira nnope kuboma jereji ya chipani chakulamula cha Malawi Congress Party iungo muyaka yejinji ipite usipeneyi ane wale pele kutukamuchirya nambo boma jeji tukamuchirye kupata wensewo kupatula ngani jamisewu konsola ja boma ja Zomba jikutawaluwala lwa masewere ga kuongola ngongolo lwa Zomba Stadium lulwali ji lwe Jonas che kutandi akalakala yakutisambano achachanda taweje nkutenda masewere gakulekangana lekangana mbali jine jikonsolo jiri nkulokutira mpia shakamulichira masengo paitukuko ine pakusaka soni kulolechesya kuti vandu wajire tauni ja Zomba akutenda malonda gawo pamalo gamponi gakusamelichika konsulo ja boma ja Zomba jikutawa mashop pamalo gakwelera maminibasi ga Zomba mwakuti vandu tatande kamulisha masengo pankavapa njopa chitengo jo vandu vakutenda malonda pamalopa Idrisa Chimwala akulondesya yakusengo kwawo aitu tupoche chambone kwa basi sono kwa batu wetu wakunyadila kwa basi kuti mwine deputy jenu jili kuzinda pele kulekanga mpira mwayo leka kandanda nombe chiwanja chakusumisha mesi upande wakumwera cha Southern Region Water Board chikonjechesya kusalalisya town ja Zomba maka kutande pichasumile nyumba jigali maofisi gawo ja Mulongozi House nambo soni kutawa malo katawu gule company ja kubika mesi gakumwa mabotolo ja water bottling plant
pa ordina isi mumbali mwa msewu wakuti wochira kuzomba kuja kuliwonde vantu va ntawuni ya liwonde boma machinga kwa yaka ye jinji avere nkulagasika pangani ja mesi mwantipani atemiji masiku igala mipope ngakopoka mesi nambo apano jire vuto jijamasire kutandira pomwe chiwanja cha Southern Regional Water Board pichaboere mijigo ja machiri ja high profile boreholes nikutanda kupopa mesi kutochera kumachiri galiuva vandu vajinji kuliwonde valumbirikanicisie mesiga mwalulere baba Bright James vamusi mwachento wambusi upandu wambuji chesitola akuti vandu akamwirweje ningwena kulusolo lwashire pakuja kuteka mesi achimwene akuno tumwereje mesi munyasamu mwizime ninga nditumwaga mesi ga ukondo igongole kuti ngati mwali jimwanga lichitetezo chine chili chose mesi imo vane azimai kamulwaga ngwena pane vana chekwene ngamba kupika nikoto basi ati yosere mai apano ulendo wa kuteka mesi akuja jikape alinkulira mwana chapite ligongole kusowa kwa mesi namba pano ikulosa kuti tulichenene ko basi pangani jakulolechese kuti vandu akumwa mesi gachasa mwere yakansanoi achakwera kupitira mu chiwanja cha Southern Regional Water Board atawire malo gakupopera mesi ga Nkhuzibe Water Project kagakupereka mesi kwa vandu kutochera kuntakataka monkibe mpaka kuja kuyika paboma ja Mangochi ligongole ya kutawa kwa gere maloga irwere ya ikisajenera kupitira mesi mpira lukweso matumbo mwa miasi sambano inandipe mesi gasoni alumbike nye masukulu muipatala machali chini misikiti Sheikh Hassan Elia wapa msikiti wa Nkhuzibe akuti vandu amwereje mesi ganjiti ga mijigo kapena gakunyasa wakuno tukuyamika vandu wa water board vatuti vanditu vatupatuchise mesi gerega mwanti apa noge mesi gakutukamuchisa kwa basi nyono jako jirapo nyono popo wako ulichapo hapo chapa msikitipo wewe ukutukamuchisa kunondaje kumulingula kuti ngatukulaga kwa yamika waboma pakutupajile water board jaji mpera kunsikiti kuno wa Nkhuzibe mesi gega kutukamuchisa kwa basi pakali hapa no chiwanja cha Southern Regional Water Board chikutawa malo gakupopera mesi gamakanjira water project mwakotesa mpando vandu wakuchema kanjira tawe nkumwa mesi gachasa achakulungwa vandu vapita kuchema kanjira yaka itatu ipiteyo kwa ula Lero mpaka akasokonechere ligongo mpaka ikasausya kulupilira kuchiona chipatala chachikulungwa chachikutaidwa chanti vantu tawe nkupochera ntera wairwere ineyo sope ngani jakutumisa wakulwala kuchipatala cha boma ku Mangochi sampano tijiwe jadisi njo akuno kuno ndituwe vandu wakuzinda kwa bazi kuzene kuna nintundo tajandika mpaka na ku Mangochi ngatujenda gasoni chituwe vandu kutoka hapa kwa laku kutoka hapa kunjila chipindachi ipa tuli vandu wakuzangala nditumwichindi atuishe nayo ikumakanjira kuno katiwi oma ndiwa pachitengu wakomiti jakulole chipata cha makanjira akuti ligongole kusausya kwa nsewu vandu vajinji avere alinkuwa muitala pakwaulo kuchipata cha boma cha Mangochi nambo piti chimale chipatalachi vandu vesope tapo chilijentera pakuvandika ngani ja kusana ni kataika chipatala pakadali pano pakanasimikize kuti ikuenda acheni kwa basi ligongo tuwelendaje tunukuyembechia chituo cha ganda mwine vandu wakumakanja kuno palonjesedwa kuti tata libwe chipatala chila pakusaka muchisangani ja uchembeni ubeleki wambone so mwine mkumbi cha mwine nanga 2011 jenda hiyo nambo maboma gospel gavele galinkutendeji galikukana kuti into kuipanganya so tuyamisha kuti boma jetu ja MCP ja kulongolera Chakweraji jatenzea kumbuka pa into ya kutendeji komboleka padali pano ikuenda achinene utenga kuja kuboma saja ya mishire ni project ji maitandiliremu nambo tuende boma kuti kumaliza kwa kuti achipatala majuma kutata wejego gakuza kuti achikasuliwa achipapi aishapa aisha na wachi kasuiliwa kuti apa tema logo ndaishi gakutama yeni mpaka iwe yambo kuti tukwete chipatala cha machili nambo so tukwete ipangizo ya machili nambo so tukwete kama mazengo ichi achalijiganye chene bakuza ni mazengo gawo yeni mpaka iwe ishi ndio yambone mpaka kamujizo kuti kumango tukuno mavuto gapalikana tumale nago boma jimango cha chambuje je jaliwe nula musi wa Chakwera boma jikutawa malo gauna malima panlambe mega farm misi jiviri jache malunda niche matewere upande mwambu jiche mponda perepa imanga ine yukupoka aswaji ine yukupola ine ili malungomu mukuti chaka chino
akuyembekera gulu la imanga yakuposa 150 metric tons pamalopa. Philip Nkwera ni lilongolo lya chiwanja cha Water Users Association mwere mu upandemu namposoni jumo mwana malima pa Nlambe Mega Farm. Ulimi werewu aji kupika ni kamundai yekulungwa nambo kuika kwa lilongolo lyetu Dr. Lazarus Chakwera chikamwile chinduchi ni kuchimalizia mu chaka chimazirechi ni kupitiliza soni masengo gani gaje kusigalira kuti ipaso yekweleku tione pango yachita pano akueni migunda kuno mukukuoneshera green yikupitilira mpaka na chamu December mutu tili kupanda kusonyeza kumaliza ichindu ineyo aileperaga wandu bagamba kwiyechita chilechi wandu anu achijigereza au waiterefani sambano une longolaje kuno tukuyamishira migundaji nga kuti boma jasumwire ya migundaji jalimye kuno kuchemponda anda group village headman Malunda ni Matewele wandu eleo wa misijelejo nima achizene okuina jile project iji agagali ma beneficiary sano boma ngati jisumula yayi nambuwe wandu kudera jino tukupindula kupyelera mulemo konje chisyapo Achakwera alingaise miseu jatala town jesu peja mangochi mwanti lero yakwenda kabwe mmesi Achakwera kuti atesise jesoni longolo jechirambo chinoju agawenyi mwangalo la upande chipani mtundu mwakuti patukuwechita pano nseu wokutochera kubalaka kuja kuyika kuliwonde uli nkati kuulinganya mwenye agrupu kuitanda agrupu mpulula ni agrupu samala awendire boma kuti akisapikanira yabandu nambo meso gawe pasogolo ichitukuko uwetu jipoche kwa kusangasa kwa nope makunyadirisha kwa basi tikongole kuti nseo watu wajona asichemu yake munyu mayai nambo apa bwana president kutuganisha kutulinganyisa nseo wereu uwakuno tuipochere kwa nope kongole kuti bandu nseo utensije ngosi kwa basi nambo apa napano basi mitima jabandu jimalo kutulala kwa nope uwe malo yoga kwa limbikase waboma kuti nseo walime amalize nditu ngweweso pema mwenya kuno kulipanyuma pawo wangu ni kukondwa pera nambo chempulula kuti mafoti gesi pegene naga kusamala wotu twaponyera Chakwera kuti zoni awine kavili kuti atumalizike pene tukuko igongo muntu jamboni atasalaji atuweniji atupereje imanga wosoni tukumanya tapa no ambuje Chakwera tatu tesoni imanga uwe tulinganganga mpera wo watu apalikala kala weji boma jiji tukujiona kununga kwa kugoya boma jambone ngwejo tu boma Chakwera pawikone seu tiweleti nkudanda ulati weti nkulira tanda kala maboma gangapo soni ma president gangapo gawishe tilinkamba ngani jaseu lero boma jabaraka kuinjira kwa Chakwera atikomere ntima nikuti tunonyera wakubaraka pakutupa seuwerewo tiliwakondwa kubasi nombe senior chief nsabala kubaraka peko akuti ndale sianga pambaga ndale sianga jikuta mundu akisajikuta chitukuko bandu bawo akusaka itukuko ejene chile madera gesope pakonjichisya nseo kutyochera kubalaka paka kuja kuyika kuliwonde ma president gosope geni gaipite pakatikati pawerense wo au weni jizoni alonjeze jikuti basi je manjanse wotobo je upate titu mtendere nambo nse ula ugambeje kumalira mugamba kubechita pe nambo lero jino munalongola wa president ya Chakwera utendeze kutenze ula mpaka kuti uko poche utendekwe usogoleri ungakulola mbali wele kutandiraga kumwera kuno mpaka kumpoto paliposa itukuko ikwenera lero jino tukwimba roko mligongo lyo kuti ngati aumwe usogoleri ngakusagula kuti abayawo abangoni bali byosa kumpa chimoze mose maloge kwaula kwa president ya Chakwera ndiga kwa Olympics ya kuti auna longola wa utigele uyere yakaya 5 soni yaka itukwa pa inei wele ukazutenda chi ukauyiria munyuma upitilire woyiti kusozani itukuko ndale zyangalya kwa yaka yejinchi vane chimaka asikana wokutyochera kuchecha matwa upande mwambo chechamba boma machinga awere kulechera sukulu petala ligongo lya lutandu lwelewu lwawere nkwenda kutaka icho kusukulu sya sekondari monga japotea nambo yaka ibiri ipiteyi musimuche mmina pande wambo chechamba mutawido mabloko gakusalala mwakuti chaka chino vane chiva form 1
tatande kulijiganye pa Shukurani Community Day Secondary School. Vandu va mmisi jakushughulia kuchecha matwa makamaka achinangolo aliwo kusengwa nnope nukutaidwa kwa jile sukulu ji. Ana mama Judith Hafiza Chande vamusumuche mmina akuti chi ya jile sukulu ji. Munyimamu sukulu jaji kini jitandiwe kajende ka sukulu mwana chotaji ya kusonda sukulu kwa jiwana mavuto gweshita kuti mavuto ligongwe shishi mwana cho ajendaga mtunda wa 5 km kapena 6 km nikuti naga mwacha asagulide kuti mwina asagule kuti ya secondary school yajiga gali kolo kuti lipate njinga naganga ukola njinga nikuti mwacha jwa nagajwa ulesi sukulu ya sausi yaji kuno ushesha mbomo soche mina sheshi tuko chitu chikochele kushikochela kwa kuchinyadira ninope nambuso tukubenda kuti chitukoche chikuchadyo sheleko naga kuli wakompuleka chipitire gongo sukulu jino jika muchisewani cho bakutupa gongo tidera jino je kulungu agaga nigani mwa maombo ligakwanira kuti achakwera mulamusi wawo atamuno kuti asimene ni ipisi yakolekanga na lekangana agawire itukuko mwangalo langope mwana shijwa lume iyayi alenjelire ndi itukumba lijakwe pali siku lya kuponya voti ilyo tajinjire mu chibokosi cha kuvotera nikulingalira kaje wawo gamba kuchonga pa Chakwera nikuti achongera kuti itukuko mperayi ijenerechere Malawi muno amba kuvota patambala apo chongi apo Chakwera patambala chongi. Doesn't matter going through you, or a child of God, if Christ
Well, let someone shout hallelujah. In my life, in ayé mi, I will be done. Ìfẹ́ tirẹ̀ ni kí a ṣe. Is anybody like that here? Yàrá ẹni bẹ́ẹ̀ ni. Let me hear you say it loud and clear. Ibi kan kí o sọ ọ́ lógoro. Tonight that every one of you from now on you will begin to excel. Amen.